Medo woe zɔ na mi, míaƒe nukpɔla veviwo. Enye dada be miegawɔ ɖeka kple Avenɔ TV ke míege ɖe kɔsiɖa yeye ya me ŋdi. Egbee nye Adzoɖa eyi ke nye dzinu enyia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa le ƒe 2024 me. Meda akpe be nèwɔ ɖeka kple Agbe Ŋdi ƒe wɔnawo. Le ŋdi afi ya míedze ɖo ge le agaɖe nu ɖeka eve me ne mía nɔewo abe ƒome ɖeka enea. Enye ya nèle ŋdi. Ewɔ abe ʋevi ene koa, enyo be Nako TV atsɔ da ɖe Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Ŋdi ya enyawo li ŋutɔ yi ke míeme dzro ge elabe etsɔ yi neva yia NPP dunyaheha woɖo woƒe manifesto gɔme anyi tsɔ ale be wɔna katã wova wɔe le Western Region nutoa me yi ke nye Takoradi kple eƒe golɔgoewo afi mee wɔna eyi ɖe edzi le ale be nya ɖeka ve aɖewo do tso afi ma vevietɔe nye His Excellency the Vice President Doctor Mamadou Bawumia ƒe nya ɖewo yiwo ke edo etsɔ le manifestoa me. Wòbe woawoe nye nu yiwo ke ne yeva yegbɔna wɔ gea, ŋdia míeme dzro ge ŋdia akpɔ be ɖe nyateƒe aɖe le emea, nu mawo ɖee dukplɔla ko ye ŋutɔŋutɔ nava zu hafi awɔ nene ƒe nu ya woa? Alo xeyi ke wònye dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ hafia kura, ate ŋu akpɔ gbɔ be nene ƒe nu yawo nayi dzi. Edze mɔ katã woli ŋdi ye ke mía ɖoɖo ge. Vɔ medzi be nàɖe mɔ na matrɔ tome nenye be meva. Meyi ge ɖe agbe ŋdi wɔna dzi na mi. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Yɔm kpui ɖe ko be Apranyi Pranyi. Meƒui mele esi woahiã dzi mi o gbegbem. Megbɔna fifi lae. Míele vivisese, vivisese le Avenɔ TV. Yeah. Vivisese, vivisese le Avenɔ TV. Míele vivisese, vivisese le Avenɔ TV. Hey, yeah. Vivisese, vivisese le Avenɔ TV. Ooh, yeah. Yo, ŋkɔnye nye Hansbergs eye ele Avenɔ TV kpɔm. Mina míakpɔe. Enyo ŋutɔ. Haha! Keep watching Avenɔ TV. Mwah! Lelele. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Avenɔ TV. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Avenɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music. Mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Yo, started rapping with some dark groups, some companies, the dogs, the core, the real bad families. Maybe you know the strategy, different shape of enemies. We ain't never giving peace instead of shit. Yo, yo, bend over the place up, man, they can't stop. All I'm doing, I'll be cluster. Hey, anytime we show up with the gang cup, they gonna see I be master. Yo, bro, now bana mareke mega tanoshi le tete kpɔ Ah, nusese we nyame mi ɖe dɔme ne mi lɔ̃ ami ve dzi le nagotɔwo gbɔ. Best for the hood representing Avenɔ TV agbenudi vivi sese sɔŋ ne dzi be ase vivi kɔa le station a keep it locked. Gblɔe na ame aɖe na ame aɖe hã na gblɔe na ame aɖe. Avenɔ TV míwo ŋutɔ míatɔe vivi sese sɔŋ. They multiply the breeze, not saying Vivi when the beast is satisfied. Who the hell is bringing Aite to McIntyre? This rapping no be things. It be Meda akpe be miegale mía gbɔ ye nye ma nèse gblɔe na ame aɖe na ame aɖe hã na gblɔe na ame aɖe yi ke eʋe dukɔ katã ʋe ƒomea katã na asi be Avenɔ TV le te vie te ŋu be yeahe nu ɣlaɣlawo ɖe go afi yiwo ke viviti tsyɔ ɖoa yeazu akaɖi aklẽ ɖe teƒe ma ele vevi ɖe. Ŋdi ya ŋxlɔ̃ mi nya kpui aɖe le asinye me dzi be makɔ ada ɖe gbɔ. Ame tsitsiwoe nɔ lo aɖe dom be ne be ame aɖe tɔ megada asi ke oa, wo hã tɔwo mewo de ge o. Ne be ame aɖe tɔ megada asi ke oa, ewò yi ke nye kpɔ mawo hã tɔwo mee ewo de ge gbe aɖeke gbɔ. Ŋkee na menya ya gblɔm. Agbe ya me míele ɖe, dzɔdzɔme ŋutɔ eŋu wònye le ɖokui si yi ke ekana ŋkume na ame. Dzɔdzɔme, nu yi ke yevuwo yɔna be nature, dzɔdzɔmea, eŋu wònye le ɖokui si yi ke ekana ŋkume na ame. Ta nenye be daflatse, ewò yi ke nye kpɔm ŋdi ya. Wò danye yi ke le TV gbɔ ŋdi, fofonye yi ke nɔ anyi ɖe TV gbɔ ŋdi, ɖewo mayi kura ele batsi ŋu efɔ ko nɔ anyi ɖe batsi ŋugble ɖeka eve aɖewo dem hafi TV akpɔm. Nu yi medzi be magblɔ ye nye be, gbogbo be le yeƒe agbenɔnɔwo katã mea, amenɔvi tete ɖe to meganye nu yi ke anɔ dzidzɔ dom na wo fũ o. Ye ma megblɔ do ŋgɔ ye be, ne be ame aɖe tɔ megada asi ke oa, tɔwo me wode ge gbe aɖeke gbe o. Nu yi ke ko medzi be magblɔ ye nye be, ne ame aɖe wɔ nane nu yi ke wòdze na koa, ɖe asi ŋuti nɛ. Ewò kple ame aɖe mieli fia, nèkpɔm be ame ya gbagba dze ŋukpem. Gake le yi ke nàko dzime ne eme ma ŋu kple susu be wòagate ŋu awɔe nen awua, dzimekɔkɔ ma meva dzedzem le wò akpa dzi o. Ye gblɔm mele be, dzɔdzɔme yi ke ekplɔ mí va gbegboe ŋuia, hiã biabia li yi ke wòbiana amegbetɔ. Ye wɔ ge be ekpɔ ge be yegano kpɔm kpem gake me yegano tɔtɔm ɖe ye si o. Elabe ame yiwo katã yi ke ƒo xlã wò hafi ŋma asiwo ka maa, le yi ke wòdze be nàwɔe, memewo ƒe dzi nadze eme kple subɔwɔ hã woate ŋu ano edzi yim ŋui yi ke kɔm wole kɔkɔm vɛ na wò hafi mieli abe ƒome ɖeka enea, mewɔm o ta eŋue yegano vavam gakea, mete gbɔna tɔtɔ ge ado dzi ɖe asiwò o. Egblɔ mele be dzɔdzɔme kana ŋkume na ame. Ta ele vevie abe amegbetɔ ƒomea enea, míakpɔ egbɔ be wo kple ame yiwo ke le anyi, wo kple ame yiwo ke yiyim gbɔgbɔ mea, ne ko ŋu koa, woawo hã woako ŋu. Ne ko ŋu koa, woawo hã woako ŋu. Ne ko ŋu ye woawo ŋu koma, hafi ko ne avi fama, woawo hã woafa avi akpe ɖe ŋutiwò. Gake ne ŋu kom ye woawo avi fama, ɣeyiɣi ma yi ke wò nèva avi fama, woe ganɔ ŋu kom. Elabe meŋuwɔ mi ke dzi aɖeke wodzɔ mo ta wò vevesesea ye ganye woawo ƒe dzidzɔkpɔkpɔ. Ta ŋdi ya medzi be ma ana fedzua nanye be ehiã be mía katã míakpɔ gbɔ be nu yi ke ado dzidzɔ na ame aɖe, nu yi ke ade dzi ƒo na ame aɖea, ŋdi ya míko nuwo ɖo dɔ yi ke míanɔ wɔwɔm. Ne ame aɖe dze ne nane koa, koe ne yi ke nàɖe asi le eme. Elabe ne be yeaxlẽ woɔ asieke tso ge nèla, hafi ava wu. Ta nenye be woawoe nèdzidzim be yeaxlẽ asieke ewo, gake mèdzidzim be nɔvi aɖe nexlẽ enyi kaka wòyi ɖe asieke xlẽ ge hafi ava do ɖe ewoɔ, ke tɔwò ewo ma yi ke nèxlẽa, kpekpeme aɖeke megbɔna eŋuti nɔ go. Numatee ame tsitsiwo gblɔna be, Ne be ame aɖe tɔ megade asieke o koa, woa tɔwo me wode go. Ta mina be míaɖe dza nyui ne mía ɖokuiwo ŋdzia, míaɖe dza nyui ne meyiwo ke ete ɖe mía ŋu. Mímegano dzavoe ɖem ne mía nɔviwo o, elabe dzavoe ɖeɖe na amea, egba egba ame nɔ gakpɔe be dzavoe ɖem na ame aɖe. Gake tsɔe yi ke ne gbɔna, wò ŋutɔe ma dzavoe ɖem ne ɖokuiwò yi ke gbɔna ɖokuiwò kplɔ ge ayi ɖe tetekpɔ mee. Ta na be nɔvi aɖe tɔ nede wò abe le yi ke ko wò hã tɔwòa ewo de ge ene, ne mi ame evea katã miano dzidzɔkpɔkpɔ me, ne mie nu ko ga miako nu, ne mi ame evea mia vi fe ga miafa avi ɖekae. Nenemae nye agbe mɔzɔzɔ. Ele veviɖe. Matrɔ to me nenye be megbɔa mi yi ge ɖe edzi. Enya geɖewoe fɔfɔm ɖe te ŋdia, gake ŋdia mie ŋku le ge ɖe NPP tɔwo ƒe manifesto yi ke wo eɖe ɖe go etsɔ eyi ke wova launch le Takoradi nutoa mea, míekpɔ be ɖe nu ya ɖe manifesto ya ɖe enya do ŋkui aɖe le eme fia alo eya ƒoƒo ko nye va yiyim etsɔ ma. Míaha se yi ke megblɔ me ƒom kpli mi fia edzo le mía gbɔ gale nɔvi bubuwo gbɔ hã. Metɔ yi ke míatso nu ɖeka, enunya deto gobi ɖeka, eve le eme o hã. Ne megbɔa míedze ɖo ge, megayi afi aɖeke o. Megbɔna fifi lae. Ŋkpɔla me do be zɔna mi va Daybreak Group of Companies Limited. Takpe mi le tadzeŋu. Eke le afi ya mi drana nu vovovowo abe phone ƒe ŋutiwo. Mi drana nu abe chargers wo ene, camera protector, pen drive wo nye le afi. Afi charger triple power hã ega nye, airpod case ehã ga nye, enu vovovowo li. Hafi ne wova electrical parts a, ne ehiã ne exɔ wiring kple nu vovovowo hã nàte ava afi ya. Cables woe nye yi, multi sockets wo, eha ke nèhiã na, wo katã woli. Míedrana ceiling fan, woawoe nye yewo, ele mía gbɔ le asi bɔbɔe dzi. Míedrana blendawo, ironwo yi ke wokɔ dona nu dzi. Enuwo le mía gbɔ vovovo le asi bɔbɔe dzi. Ye ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeŋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afi ma. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ne nye ame aɖe nebe yeado agba le mía gbɔ alo nàxɔe le gbesusu me, nàyɔ mí to kaƒomɔ ya dzi ko, 053. 566 4481. Magayɔe na mi ake 053 566 4481. Ne ebe yeakpɔ mía, mi le tadzeʋu, mi te ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mi le afi ma ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ke ne am ele dzidziƒe ye ne dzi eɖea, ate ayɔ mi ne míakɔe vɛ na wò hã faa. So nɔvi mienye be agayi ɖe ge ava yi ƒle agba ƒe nya aɖeke megali fi o. Akpe ko míada na Edifse Enterprise. Fiase nye drinya ya. Nu ka dzi ge nèle me kpɔ wu? Enu vovovowo abe aha votavotawo, enuɖami vovovowo, mɔlu meɖi naneke le Edifse Enterprise o. Etsi nono vovovowo wole mía gbɔ. Ami yi ke nàsi, tsimi yi ke nàzã, numawo katã wole Edifse Enterprise. Mevɔ o lo, etsi le dzalẽ kple susɔeawo katã wole mía gbɔ le Edifse Enterprise. Miame yiwo ke ve mevivina ne mi ne va Edifse Enterprise a, ice creamwo meɖi naneke o. Àte ŋu aƒli atsɔ fe dzie ne ɖokuiwò. Le yi ke wo suku yi mee fia, wobe gold kple green o ho white va kpe ɖe eme. Sukuviwo katã miva ƒle miaƒe provisions wo le Edifse Enterprise. Miaƒe asiwo katã dzi ɖiɖi ekpɔtɔ. Ɖo ŋku edzi be ewo nɔvi yi ke sutɔvi aɖe le asiwò ebe yeaƒle agba akɔ ɖe emea, va mía gbɔ le Edifse Enterprise. Míeɖe míaƒe nuwo katã dzi yi ke míekɔ ge no hotsɔ kpuitɔe wo hã nàva dra. Edifse Enterprise. Míele akatsi anyidzi me. Míete ɖe Zoomlion dɔwɔƒea nu. Ne ehiã ɖe numekɔkɔ bubu aɖea, àte ŋu aƒo ka na mí le dzesi yawo dzi, 024444 2158, 024444 2158. Edifse Enterprise, ɖe ale yi ke fiasea loloe ta ne dzi to ŋku ɖaba nèkpɔ ge ta. Ame geɖewo da ŋkɔ ɖe mía dzi be Last Stop, Last Stop. Meda akpe be miɔ ɖeka kpli mí eyi ke nèle wò TV gbɔ ŋdzia, agbe ŋdzi wɔna kpɔm. Nenye be fifia ko nètsi TV Avenɔ TV enye ya kpɔm nèle, ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Yɔm kpui ɖe ko be apranyi pranyi, meʋui mele tsi woahiã dzi mee. Wò gbegbem. Now, let's come back to the big issue. Medzi be míatrɔ alé ŋku ɖe nu yi ke ta meva nɔ anyi ɖe afi ya ɖo gbɔ. Akpɔe be ŋdi ya nyemele dzidzɔ me aɖeke me o. Elabe menɔ anyi etsɔ eɖo to mía nɔvi atiglinyi dunyaheha kple woƒe aflagatsɔla Ɖɔkta Mamadou Bawumia etsɔ kɔsiɖa yi neva yi eyi ke woɖo woƒe manifesto. Manifestoa kpui ɖe koe nye nu yiwo ke nye nu no va wogbɔna wɔwɔ ge ne dukɔ ya. Wolé wo katã da ɖe agbalẽ me ako nu edzi. Etsɔe woɖo manifestoa anyi le Takoradi Sekondi etsɔ ɖeka yi ke neva yi. Eyi ke apranyi-pranyi menɔ anyi ŋu kekekeke nɔ anyi ɖe TV gbɔ. Daflatse, ŋutsuwo xoxo kple nyagã xoxowo. Enyawo gblɔ ŋu kekekeke ko heva ƒo ŋkɔ le kɔ. Ye ko mexɔe de eme ŋmake be Ghana míedre míaƒe tsɔ me xoxoxoxoxo hafi metɔ ŋɔ me. Ghana ye míe dukɔ ya míele emea, etsɔ me yi ke ne le mía sia, míedre tsɔ me ma xoxoxo hafi nya pranyi-pranyi metɔ ŋɔ me last year va yi. Enye nublanuinya ale gbegbe. Elabe daflatse nenye be nèse manifestoa, enya aɖeke mele eme o. Enya do ŋkui ɖeke mele manifesto ma me fia yi ke dumevi ewò dumevi yi ke nye kpɔ maa, nàse fia wòɖi ƒodo na wò. Ŋugbewo yiwo ke ame aɖewo do va yia, ŋmewo koe míegasesem le manifestoa me. Nu yiwo ke wo ŋutɔ wonɔ anyi, taxes yiwo ke wo ŋutɔ wonɔ anyi introduce-a, ŋmewo ko sem míegale manifestoa me. Wo ŋutɔ wogatrɔ be ne yewova yewoɖe ge ɖa. Ɖeko le abe nàtu ta ɖe nyigba agabɔbɔ ɖe edzi atsɔ ɖe ano fɔmee. Daflatse ne èlé ŋku ɖe NPP ƒe manifestoa ŋutia, Ne menye be dunyahehe vivivo nano mewoa, enyae gblɔm mele ŋdia, egɔme se ge be the manifesto was empty, naneke mele eme o. Naneke daflatse daflatse, susu goboe aɖeke mele manifesto yi ke mía nɔvi NPP tɔwo ɖe ɖe go tsɔ. Naneke mele eme o. It's empty. Elabe daflatse etsɔa His Excellency the former uh, the Vice President Dr. Mamadou Bawumia le manifestoa me tsɔ le Takoradi nutoa mea, ede dzesi be nenye be yeva ye gbɔ kpɔ ge be. Ya Enhance Free SHS eyi ke nye sukudede femaxi ƒe ɖoɖo yi ke dziɖuɖu ya ekɔ vɛ. Egagblɔ hã tsɔ ma be TVET yi ke nye Technical and Vocational Institute awoa, yeakpɔ gbɔ be yeatrɔ asi wo ŋu yi ke adɔ lɔ yi ke woano te vie te ŋuti. Le nyawo nyateƒe ma, we are lacking behind. Nenye be nèkɔ Technical and Vocational Institute yi ke ne le dukɔ ya mea, womegava ɖeke me sem o. Evɔ akpa mawo wòdze be míaƒo ga ɖo abe dukɔ ene. Gake nuka kpɔmee míele? Egbɔ ŋu na kia, nuwo ɖeke mafɔ tsɔm le dukɔ ya me o. Ɖeko ŋku nam be dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Ɖɔkta Mamadou Bawumia ekpɔe de dzesii be nenem ƒe Free Senior High ya ekpɔtsɔtsɔ ɖo le eŋuti. Elabe ne mí nyadzɔdzɔdɔwɔlawo, dumeviwo gblɔ maa, wogblɔna be ao, policy ya is working, it has come to stay. Maɖeke megblɔ be policy ya menyo o. Policy ya nyo gake ɖee, implementation-a meva tsɔ afɔ kura o. Le yi ke wòdze be mia a run ye hemee ao, miexɔ negative zero, negative zero meli o gake mekɔe ne NPP le ŋdzia. Free Senior High le yi ke mie run mee mafɔ tsɔm o. Gake nenye be wogblɔe maɖe dzɔ ge nɔ ga be ame ya NDC tɔe, ame ya CPP tɔe, me ya PNC tɔe. Taflatse enye sɔhɛ ɖevi sue yi ke tsi gbɔna. Ŋka kpɔ ge mala tso NPP, NDC gbɔe megava nɔ anyi ɖe afia ŋdi kanya yi ke nyemeɖu naneke alo ka nu ƒom ɖe wo ŋu. Ŋka kpɔ ge mala tso NPP gbɔ. Ŋka kpɔ ge mala tso CPP gbɔ. Me nu ƒom abe dumevi ene. Ye medzi be wò hã nàse gɔme ŋdi ya abe dumevi ene. Elabe nanewo dzi yim dukɔ ya mea, enye taɖui ne nye kpli wò. Efu yi ke kpem nèle ŋdi ya, míaƒe nunɔlawo ƒe wɔnawoa ye wɔe be nye kpli wò míele fukpekpe me. Gake míele wo yome ʋugoʋugo, ne míevae kpe ʋu guia vɔ hafi míetrɔna. Ne míele míaƒe politicians yome ʋugoʋugo, ne wotu kɔta ne mí hã míebe mesesẽm o. Ye eyi míevae ge dze ʋea me ʋli vɔ, eɣli do míedɔ bɔ ɖa, míaƒe abɔ mede dzi yi ke me yi ke le gota wɔ he mía doea, afi mi míenyana le be nyateƒee me yiwo da mí ƒu vava. Ta ɖeko ŋku nam be Ɖɔkta Mamadou Bawumia kpɔe de dzesie be Free Senior High ya ɖoɖo ya ehiã be woawɔ asitrɔtrɔ geɖe le eŋu. Wo gbɔgblɔm le manifestoa me be ne yewova alo ne yeva, yegbɔna enhance ge. Metɔ ɖe afi ma o. Enya bubu yi ke wògagblɔ tsɔ ma yi ke wò ŋku ne míenye be, ebe dziɖuɖu yi ke run ge yegbɔna, dudɔla yiwo ke tsɔ gee lea, they will not be more than 50. Womeya wu 50 o. Ɖɔkta Mamadou Bawumia ye nya gblɔm. Evɔ dziɖuɖu yi ke nye eƒe dziɖuɖu ya le zi dzi fia, yewova tetia over 100 ministers. Minista wu 100 yi wotsɔ dze gɔme. Eyi ke dumeviwo nɔ ɣli dom ʋua, wova kati gake yewo kati hã still ewu 50 eyi ke me nu ƒom kpli mi fia. Eyi ke me nu ƒom kpli mi ŋdi ya le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ egblɔ le manifestoa me tsɔ le Takoradi be dziɖuɖu yi ke run ge ye Bawumia ye gbɔna, ye gbɔ kpɔ ge be yeme minista zã ge wòawu 50 o. Ke biabiae nye be eyi ke ko wòle yiƒe dɔ megã nana ɖo eyi ke nye dukplɔla te fia ɖee, daflatse biabia wònye be ame le ɖo. Mía fofo yi ke nye Bawumia ɖe mete ne wòanɔ anyi kple efɔ eyi ke ganye yewo boss, His Excellency Nana Addo be ao, minista yiwo ke míetsɔ dɔ wɔmee wo sugbɔ kpa mígaɖiɖi wo dzi o. Bawumia kpɔm dzesi demee be the ministers and the deputies yiwo ke zãm yewo lea, wo sugbɔ kpa gake ye mete ne wògblɔe le yeyea me o lo. Elabe ame sia ame va eɖokui tɔ dzim, tɔnye me nekpe, mato ƒodo gã. Politicians yiwo katã yi ke nye ŋutsuwoa, wova xo fu efɔ ɖe wo srɔ̃ nyɔnuwo ŋu. Elabe wotɔ wo ɖokui tɔ ko dzimee wole. Ta ne nye hã megbɔna enya yi ke magblɔ ne woakɔm ada ɖe zikpui gã ma dzia, yi gblɔ gee mala. Enye afi yi ke míeɖo abe dukɔ ene. Ta bawo míekpɔm baa be ministers yiwo ke zãm wole fia le yewoƒe yeƒe dziɖuɖu ya le zi dzi fia mea, wo sugbɔ kpã. Gake mete gblɔ ge o ebena ye ya ye yevaa, heyiwo ke zã gee lea, womeya wu 50 o. Ke ŋkee dzɔ fifia mímate ɖiɖi wo dzi o. Ŋkee dzɔ fifia alo biabia ko nye bia mele lo, ɖe nègblɔe hafi womexɔe de eme oa? Bao míaɖo gblɔe be ne wòanyoa, yewo no ɖiɖi ministers wo dzi kɔ ve 50 alo kura ɖo yewo no ɖiɖi wo dzi kɔ ve 45 hafi His Excellency Nana ɖo be ao me ŋu ɖo ge ne eme o hã. Biabia ko nye bia mele. Elabe nye ŋblanyinya kple ŋukpe be wo ŋutɔŋutɔ dziɖuɖu yi ke me nèlea, nàdo go anɔ gbɔgblɔm be, Nu yiwo katã yi ke wɔm dziɖuɖu ma le ya ne eva egbɔ kpɔ ge yeƒe dziɖuɖua na wo nua nyuitɔ. Ke ɖo fia be wò dziɖuɖua xeya menua nyuitɔ o ma. Dukɔ ya me ko mi le. Ne gbɔ Bawumia ne do go va gblɔ be my government will perform better than my government. Yeƒe dziɖuɖua edɔ wɔ ge nyuie to vovo saa kura wu yeƒe dziɖuɖu yi ke le dzi dzi fia. So what are you trying to tell the ordinary Ghanaians? Ŋkee ne dzidzim be yeagblɔ ne dukɔmeviwo. Nu yiwo tɔŋgbi ta ɖi, nuƒo yiwo tɔŋgbi ta ye wɔ ge be ɖi. Maɖe yi ke ne nye ame yi ke ne va wògbɔna dukɔa ya ɖe ge hã, ne wònya tsia tre ɖe NPP ƒe flaga dzi koa, womelɔlɔ̃ ge akɔ da ge nɛ o. Ɖe miawo ŋgɔgbeawo ƒe agbenɔnɔ ta, ɖe mi ame yiwo ke do ŋgɔ ele ŋgɔ ne NPP taa, etsɔ nyitsɔ yi ne gbɔna, someone will be coming with a genuine clean heart, maɖe vava ge kple dzi nyui abe yeava ɖe dukɔ ya to ŋukpeka ame yiwo katã me. Gake ɖe ŋku ya mieƒã da ɖi, dukɔmeviwo ŋeŋem taa, wome ŋusẽ atsɔ ge ade asi ne eme ma o. Etsɔ ta ye wonɔna agbe ɖo lo. Etsɔ ta ye wonɔna agbe ɖo. Nenye be egbea miewɔm be yewoawoe le government in power yewoawoea, bia ɖokuiwò se be ne yewomegava le power o ɖe, me yiwo ke gagbɔna tsitre tsi ge ɖe yewoƒe ticket dzi be yewoaʋli ho ɖe, ame mawo ɖe? Nya ka gblɔ gee dumeviwo le nu ku ɖe miaƒe agbe yi ke nɔm miele fia ŋu? Biabia wònye bia mele ŋdia? Enye nublanuinya ale gbegbe. Etsɔ ma ke Enya ɖeka yi ke Doctor Mahamadou Bawumia gagblɔ le woƒe manifesto launch ye nye be, We will abolish e-levy and betting tax, offer one-time tax amnesty. Takpui ɖe kɔa? Egbɔgblɔ mu be nenye be yewova yewo gbɔ kpɔ ge be yewoaɖe e-levy ɖa, they will abolish it totally. Menye be yewoatrɔ asi le ŋu o lo, they will abolish it, yewo ɖe ge ɖa kura. Nenema kee betting tax, miɔ sɔhɛ yiwo ke bet dada vivia mia ŋu, adzɔga yi ke ne mie xexem ɖe edzi fia, nenye be 100 cedis ye mieɖu ko woho ga eme voŋ abe 20 cedis ene, ke 80 koe akpɔtɔ ɖe account me ne mi miava withdraw-a. But mía be ne meva ŋdia magblɔ ne mi be ne yeva yeɖe ge ɖe gake nenem ƒe enya ya kɔpikɔpie wònye wowɔ ekɔ de woƒe manifestoa me. Ele abe mía nɔvi NDC tɔwo eh, dzoyirɔ ƒe dunyahehea womekpɔ launch woƒe main manifesto aɖeke o gake wo launch woƒe youth manifesto ŋitsɔ yi ne va yi. Ale be le youth manifestoa me kura míese nya yawo. Betting tax ya Mahama gblɔe le youth manifestoa me be yewoɖe ge ɖa. Yi le via mía si ta adzedzem abe photocopy, kɔpikɔpi, ye wòdzedzemee. Kɔpikɔpi ye wòdzedzemee. Ta nu yi ke medi be magblɔ ŋdi ye nye be ɖe mígblɔ nu yi ke dumeviwo nase woaɖo kakaɖedzi gobi aɖe ne wò dunyaheha ya ke le zi dzi fia NPP. Ile via menye nye apranyipranyi, enye kple fofonye kple danye nɔ anyi ɖe xɔ me koe vɛ o lo. Menye wò yi ke nɔ anyi ɖe TV gbɔ ŋdi ye kɔ Ile vi vɛ o lo. NPP dziɖuɖu ya ne le zi dzia ye kɔ Ile vi vɛ. Be ale yi ke mi economic challenges wo facing ganyawo fu ɖem le dukɔ mea, E-levy will be the way forward. E-levy koe nye nu yi ke ate ŋuti ado dukɔa ɖe ŋgɔgbe. Ɖe susu ma ta, they have to eliminate the tolls. Ye wokɔ e-levy vɛ. Gake e-levy ye ke His Excellency Doctor Mamadou Bawumia ye ŋutɔŋutɔ no me. Kakaka wowɔ cake wo ɖe edzi. Wo cut e-levy cake le dukɔ ya me. First in history. Government introduce nenem ƒe tax aɖea. Wowɔ cake ɖe edzi ekat le dukɔ ya me. Eyi ke gbemagbema ne ɖe menɔ gee kura ɖewo mahiã cake alolo nyui ɖe. Enye kura meɖe kpɔ ga ɖu gbemagbema. Ile vi ya nɔ eya Doctor Mamadou Bawumia enana mía nyanya le woƒe manifestoa me fia be ne yewo vaa yewo abolish ge eyi ke dzi wo cut cake ɖo. Ɖaflatse atu ta ɖe nyigba agatsɔ ɖe ano fɔmee ɖee. Meƒoa nu nyui aɖeke tso na ame ŋuti o. Mienyi ba be ile via ma fɔ tsɔm o, me dɔwɔm o, gake mie defendim gbedzagbe. Eyi ke miexɔe de eme vɔ. Target yi ke mi dzidzim be at the end of every month, at the end of every year, the kind of revenue eyi ke miedzi be ile via na generate, ega yi ke miedzi be wòahe ade gabutu me ne dukɔ ya, yi wònye be ega mevava me o kɔa, fifia miebe ne yewova, yewoɖe ge ɖa. Daflatse, nu yi ke ko medzi be mabia ŋdi ye nye be, hafi mianɔ nya xo ɖoɖo ya de eme ɖe, mielé ŋku ɖe eŋuti nyuie ɖea? Miebia biabia ɖeka eve aɖewo mia ɖokuia? Eŋu ko nye ne mlɔ anyi dɔ lɔ̃ nyɔ koe ko va tame ne wò, abe dunyahehe ene ye ko mia implementiɛ. Ne wogblɔe míegblɔgblɔ ge be it is possible. Ne wogblɔea míegblɔ ge be it is possible. Ye ko ne ɖokuiwo bia ge be fika yimee míele abe dukɔ ene hã. Fika yimee míele abe dukɔ ene hã. Enye nublanuinya ye wònye taɖui kple teteɖedzi ne mí abe Ghanaviwo ene. Nenye be míaƒe ŋgɔnɔlawo nanɔ mía trɔm me tsi ƒo agba ƒoa la, yewo he mí tsɔ kutsuiwo woahe mía ɖiɖi ɖe agame. Fika yimee míele abe dukɔ ene? Eya gblɔm mele fiya, èle aƒeme nye kpɔm. Yi wònye be daflatse NPP tɔe nènye ta nya ya katã gblɔm melea, evevesese dom na wò. Evɔ nye nyui ɖe be nyateƒea ko gblɔmee mele. Enye nyui ɖe be nu yiwo ke ŋu gblẽm tso mía ŋuti le dukɔ ya mea, yi tututue nye ya gblɔmee mele. Mina be míalé ŋku ɖe míaƒe wɔnawo ŋuti la. Mina be míalé ŋku ɖe míaƒe wɔnawo ŋuti. Mayi ɖe edzi na mi. Napo enya ɖe gblɔm, Bawumia is not corrupt. He has never been investigated. Eh, Doctor Matthew Opoku Prempeh, Doctor Bawumia ƒe running mate yi ke wòtsɔ yiƒe kpeɖeŋutɔ yi ke wòɖe be ye kpli dɔ gee gbɔgblɔm fia be miame yiwo katã yi ke gblɔm be Doctor Bawumia zã nuɖuɖu eƒo ke ɖe yama mea, ebe ne meva ŋdia magblɔ na wo be Doctor Bawumia mele corrupt o. Elabe eyi ke ko wòdze yiƒe political career gɔme abe dunyagblɔla enea, mewɔ naneke kpɔ yi ke wɔ be woaku nu me ku ɖe eŋuti alo hee ɖe ʋɔ nu be woaku nu me, wohe to nɛa, wobe mele eƒe track record aɖeke me o. Napo be numekuku goboe aɖeke meyi dzi le Ɖɔkta Bawumia ƒe akpa dzi kpɔ be nu ya ewɔe loo alo mewɔe o, heya ewɔe loo alo mewɔe o. Ta miɔ me yiwo ke gbɔgblɔm be le corrupt a la kpae Bawumia mele corrupt o be ne meva ŋdia magblɔe no. I won't be surprised if NDC copies our manifesto. General Secretary ne NPP dunyaheha Aƒetɔ Frimpong Kodua ye nyae gblɔm ebe me ŋku wɔ ge na yewo nenye be miawo NDC tɔwo mieva copy yewoƒe manifesto. Frimpong Kodua General Secretary ne NPP ebe ne veva magblɔ ne Ghana dukɔ katã ŋdia be me ŋku wɔ ge na yewo nenye be NP, NDC tɔwo va copy yewoƒe manifesto elabe susu yi ke ta woɖi lée ŋkpi ɖe koe nye be wodzidzim be yewoase nya ɖe tso yewoƒe manifestoa me. Ta eyi ke ko yewo launch yewoƒe manifestoa tsɔ kɔa, me ŋku wɔ ge na yewo nenye be woawo hã woyina ɖe woƒe manifestoa ɖe ge ɖe goa, me ŋku wɔ ge na yewo nenye be wo copy nanewo le eme o. NDC tɔwo ƒe manifesto launch ge le 24th eyi ke ne gbɔna. Dzinu ya me mie le fia week ya me nɔ ye wɔna ma edzi va ge wo launch youth manifesto ya va yi ho gake woƒe main manifestoa wo launch ge gake me dzi be mia wɔ comparison ma ɖe afiya quickly ne mia trɔ mia gbɔ ne mia kpɔ be ɖee when it comes to copying no be woa copy ma ɖe ƒe nyagbe ɖee NDC ye wɔnɛ ewu loo alo NPP ye wɔnɛ ewu hã elabe the youth manifesto yi ke NDC tɔwo launch ŋi tsɔa Hafi NPP tɔwo va launch woƒe main manifesto etsɔ yi neva yia, enya ɖewo le youth manifestoa mea, egava dze le NPP tɔwo ƒe manifesto yi ke wo launch etsɔ. Ko ne míakpɔ be ɖe mekawoe nɔvia copying tututu hã. Mi ɖe edzi na mi kpata. Abolishment of e-levy ƒe enya ele youth manifestoa me. Youth Manifesto yi ke NDC tɔwo launch ŋi tsɔa, e-levy ƒe abolishment-a kpakple betting tax-a, ele eme goŋgoŋgoŋ. Ye nye ma Bawumia gagblɔ tsɔ be ne yewoawo hã yewovaa, yewowɔ ge. Ta medzi be mabia wò yi ke le aƒeme ŋdi ya be ɖe mekee nɔvia kɔpim hã. Evelia, nu yi ke ko woyɔna be small medium enterprise. Bawumia be nenye be yevaa, yegbɔ kpɔ ge be yeatu nenem ƒe Small Medium Enterprise Bank eyi ke akpe ɖe asitsalawo ŋuti. Nenema ke nu yi ke ko woyɔna be WTF eyi ke nye Women, Women's Trade um, Fund yi hã ye launch ge yi ke akpɔ gbɔ be wòanye nane yi ke ahe ga akɔ vɛ ne nyɔnu asitsalawo. Ke medi be mabia wò nya ya be nenye be nèkpɔ His Excellency the former President John Dramani Mahama ƒe Women's Bank yi ke wòbe tutu ge. Na compare to the small medium enterprise eyi ke Doctor Mamadou Bawumia be kɔkɔ ge vɛ hekpe ɖe women's trade fund yi ke wòbe kɔkɔ ge vɛ ŋu eyi daflatse eyi ke nye ga home aɖe yi ke adɔ lɔ nyɔnu asitsalawo ɖee. Medzi be nàko nu eve ya nàkpɔ gbɔ be menya ɖeka ko gblɔmee wole o hã. Kpɔ be, kpɔ ɖa be Bawumia ƒe nya ya kple Mahama ƒe Women's Bank a ɖi menye nya ɖeka yi ko gblɔm wole o hã. Metɔ ɖe afi ma o. Doctor Bawumia enana míanya be nenye be yevaa, you be training 1,000,000 youths in IT le egbeŋkuʋuʋu ƒe akpa dzi. Dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama na míenya be ne yevaa, yega train 1,000,000 youths in coding kple susu be wo ŋutɔ woate ŋu a generate woƒe softwarewo. Ma eh, Bawumia hã gbɔgblɔm be ne yevaa, yea train 1,000,000 youths in IT kple susu be wo hã wo ŋutɔ woate ŋu a generate woƒe softwarewo. Ko biabiae nye be mekee nɔvia kɔpim? Elabe NDC tɔwo launch woƒe youth manifestoa va yi. Woawo mee nya yawo do tso hafi nya yawo tɔŋgbi keŋ ga dodom le NPP tɔwo ƒe manifesto yi ke wo elaunch tsɔ. Ta nenye be woƒe general secretary Frimpong Kodua gbɔgblɔm be meŋku wɔ ge na ye nenye be NDC tɔwo va yi woƒe manifestoa kɔpim elabe NDC woƒe manifesto launch ge 24th yi ke ne gbɔna week ya me. Meŋku wɔ ge na ye nenye be wo yewo kɔpim wa. Medzi be mabia wo be nu yiwo ke megbã me nufia ɖi meka tututue ya nɔvia kɔpim hã. Ye NPP tɔwo ƒe manifesto ya ke melé ŋku ɖe enya ɖeka evewo ŋuti ne mi ŋdi ya ɖi. Kpɔ be etsɔ mea ɖe le dukɔ ya sia? Kpɔ ŋugbedodo yiwo katã yi ke gblɔm Doctor Mamadou Bawumia le to woƒe manifestoa me be anɔ bɔbɔe be wòanya wɔ hã. Ghana's future depend on Bawumia not recycled Mahama. Atta Akyea ye nya ya gblɔm, enye MP ne Akim Abuakwa South tɔwo. Nu yi ke ko medzi be magblɔ hafi anɔ kaƒogoa ʋum na wòe nye be, South takpekpemenɔla ne Akim Abuakwa South tɔe nye Honourable Atta Akyea ye gbɔgblɔm be Ghana ƒe tsɔmea, dukɔ ya menye kple wo míekpɔ mía ɖokui le. Míaƒe tsɔmea, etsia tre ɖe Doctor Mamadou Bawumia dzi, ke menye Taflatse His Excellency the former President John Dramani Mahama eyi ke wozã kaka wɔna vɔ ŋu hafi wogatrɔ asi ŋu ne wobe recycle nanee nye nu yi ke nèzãe gake èkpɔe be yezãe vɔ menyo be yeatsɔe ƒu gbe ne me nàgatrɔ asi ŋu nɔnɔme yeye nagano si yi ke nàgate ŋu azã ye nye recycle. Ɖeko le abe gbalẽ ya le asinye fia mevuivui vɔ ye mevuivui ya nyemetsɔe ƒu gbe o eye mevuivui ya meŋlɔe nogui ɖe egatsɔ wɔ nu bubui alo mefa aŋe ɖe nu yi ke wòzu bɔl meƒo ƒom ɖe me recycle ye nye ma efia be meyi waste o. Enya ma gblɔm Atatia le be dukɔ ya ƒe tsɔ mea e depend ɖe the vice president Doctor Mamadou Bawumia dzi ke boŋua menye nu yi ke miezã kaka wɔna vɔ ŋu vɔ mia ŋutɔ miegatsɔ ye mɔ ŋu etrɔ asi ŋuti be yewoagagbugbɔ azãe ne agbedɔwɔna bubuwoa menye numa tɔŋgbi dzi mee yewole. Medi be maxɔ dometsotso kpui aɖe. Nenye be mevaa, meka ƒo gbɔa ʋu ge no, mase nya aɖe tso gbɔwò ŋdi ya. Yɔm kpui ɖe ko be Sedem, Timothy Hamilton. Apranyi pranyi, meƒim le tsi wɔhiã dzi mi wò gbegbem. Agbe ŋdi eya kpɔm nèle. Megbɔna fifi lae. Mía tɔwoe míenye be ablotsi va katsia? Nyateƒee, ablotsi va katsi. Etsã ne be yeaƒle fiahawo ƒe nuzazã, edze be nàɖo ʋu ayi ɖe Gɛ alo Kumasi hafi ava ƒle fia ƒe nuzazã yawo katã. Gake fifia, akpe ko míada na Etidze Royal Home. Ne ège ɖe mía gbɔ le Etidze Royal Homea, Fiawo ƒe nuzazãwo meɖi naneke o. Fiawo ƒe nuzazã vovovowo abe fiafɔkpawo, fiakukuwo, fiazikpuiwo, kete vovovowo, dzonuwo vavãwo kple sikakɔgawo katã wole Etidze Royal Home. Mewu nu ɖe afi ma o loo. Dzoyrɔ yi ke fiawo kena nenye be wo dodom, wokena ɖe wo dzia, wo katã akpɔe le Etidze Royal Home. Nu yi ke ko nàzã ne èdo asixɔxɔ ma na nu ŋu abe tɔgbui alo mama ene koa, wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Matɔ ɖe afi ma o loo. Ewò nɔvi ke yina ɖe srɔ̃ɖeƒe, ŋutsu kple nyɔnuwo siaa, miaƒe awu kple fɔkpa yiwo katã yi ke miazã aɖo atsyɔ̃ tɔxɛ. Wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Nenye ame aɖe ke be yeane nunana tɔxɛ aɖe ame aɖe vɔ menye ŋka na gee le oa, dze agbagba nàva. TJ Royal Home hampers wole mía si vovovo eyi ke na akɔ ane nɔvi aɖe edzi na dzoe. Tɔtɔtɔ nyemewu nu o. Míawo ke gaɖo ice cream shop gã ɖe yi ke le Akatsi Zongo Junction edze ŋgɔ Human Factor Square yi ke míeyɔna be TJ Icy Galaxy. Nenye be nèva afia, ice cream ƒomevi vovovowo le mía gbɔ eyi ke nàkpɔ. Nenema ke enufafe vovovowo hã ele mía gbɔ le TJ Icy Galaxy. Nu ke ganyɔ wu ya, enya ame aɖe fia be yeaƒle ice cream tɔxɛ aɖe akɔ ne nɔvi aɖe vɔ menye fi ka tututu ye ƒle ge lɔa. Dzagba nàge ɖe mía dzi le TJ Icy Galaxy. Ɖo ŋku edzi be míaƒe shop hã ŋutɔ yi ke nàkpɔ fiahawo ƒe nuzazã, sikakɔgawo, dzonu gbagbewo kple kete vavãwo lea, ele Akatse Municipal Hospital mɔ dzi eyi ke edze ŋgɔ Street Pub tututu. Ke míaƒe ice cream shop ɛ, oo, dze gbagba ko na age ɖe Akatsi Zongo Junction alo Zongo me mɔnu tututu. Afi mae ice cream shop le yi ke hã edze ŋgɔ de Human Factor Senior Higher tututu kɔa. Afi mae shop le. Ɖo ŋku edzi be míaƒe nuwo katã míeɖe wo dzi gbãdzo yi ke nenye be nèva, woatɔ sinu kpɔ ge afia dzoe ɖe aƒeme. Ne hiã ne numekɔkɔ bubu aɖea, ƒo ka na mí le 0555 633106 0555 633106. TJ Royal Home nyateƒe mí atsyɔ ɖo ge nu abe tɔgbi ene nenema ke vemevivi ƒe akpa dzi hã mí. So nɔvi mienye be agayi ɖe ge ava yi ƒle agba ƒe nya aɖeke megali fi o. Akpe ko míada na Edifse Enterprise. Fiase nye drinya ya. Nu ka dzi ge nèle me kpɔ gu? Enu vovovowo abe aha votavotawo, enuɖami vovovowo, mɔlu meɖi naneke le Edifse Enterprise o. Etsi nono vovovowo wole mía gbɔ. Ami yi ke nàsi, tsimi yi ke nàzã, numawo katã wole Edifse Enterprise. Mevɔ o lo, etsi le dzalẽ kple susɔeawo katã wole mía gbɔ le Edifse Enterprise. Miame yiwo ke ve mevivi nane mi ne va Edifse Enterprise a, ice creamwo meɖi naneke o. Ate ŋu aƒli atsɔ fe dzie ne ɖokuiwò. Le yi ke wo suku yi mee fia, wobe gold kple green o, ho white va kpe ɖe eme. Sukuviwo katã miva ƒle miaƒe provisions wo le Edifse Enterprise. Miaƒe asiwo katã dzi ɖiɖi ekpɔtɔ. Ɖo ŋku edzi be ewo nɔvi yi ke sutɔvi aɖe le asiwò ebe yeaƒle agba akɔ ɖe emea, va mía gbɔ le Edifse Enterprise. Míeɖe míaƒe nuwo katã dzi yi ke míekɔ ge no hotsɔkpuitɔe wo hã nàva dra. Edifse Enterprise. Míele akatsi anyidzi me. Míete ɖe Zoomlion dɔwɔƒea nu. Ne hiã ɖe numekɔkɔ bubu aɖea, àte ŋu aƒo ka na mí le dzesi yawo dzi, 024444 2158, 024444 2158. Edifse Enterprise ɖe ale yi ke fiasea loloe ta ne dzi to ŋku ɖaba. Nèkpɔ ge ta, ame geɖewo da ŋkɔ ɖe mía dzi be Last Stop. Last Stop. Meda akpe be miegale mía gbɔ le agbeŋdi wɔna dzi Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzia. Ŋkɔ nye nye Sedem Timothy Hamilton. Nenye be fifia ko nèdzi TV-a, meda akpe be nèwɔ ɖeka kpli mí. Maʋu kaƒogbɔ na wò yi ke nànɔ gegem ɖe eme ŋdi ya yi ke mía aɖo dze. Medzi be mabia be etsɔ manifesto yi ke wo eɖe ɖe go ɖee, ŋkee hã nàte agblɔ tso eŋuti eyi ke megbe eme nu fia. Mena nènyae be dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Le eƒe gbedeasi me tsɔ le wɔna teƒea be ne yeva yewo trɔtrɔ ga lé ŋku ɖe Free Senior High ŋu nenema kee Tertiary and Vocational Education a yewo gbagba dze ge yi ke akpɔ gbɔ be wòanye nu yi ke anɔ fɔ ve dzi azɔ le dukɔ me. Egagblɔe hã be yeƒe dudɔla yiwo ke zã ge yelea, wome yi ga wu 50 o, it will not be more than 50 ministers. Ebe ne yeva yega ɖe e-levy kple betting tax ye nuwo katã ɖe ge ɖa. Eko míakpɔ be ɖe meka tututu ƒe enyae míase fia atsɔ awɔ dɔe. Wo gbɔgblɔm hã be meŋkuwɔ ge ne yewo nenye be miawo NDC tɔ mie copy yewoƒe manifesto yi ke ko yewo eɖe ɖe go. Ataxia hã gbɔgblɔm be dukɔ ya ƒe tsɔ mea, ele bawò mía si me, ke boŋ menye nane yi ke nèzã ʋu keke wɔna vɔ ŋu nègatrɔ asi ŋu ano zazãm eyi ke nye yevuwo gblɔna be recycled ao. Eyi ke nye be kpui ɖe koa dukplɔla xoxoa Mahama míezãe ʋu wɔna vɔ le eŋuti hafi miegadzi be yewoatrɔ aze. Nɔvi gbãtɔ dze ɖe ka dzi. Good morning, ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe? Good morning, aƒe nyigba nye agbeŋdi na mi lo. Agbeŋdi na wo hã, woe zɔ. Yo, akpe miawo le dɔ dzi. Kɔ gbe dzi na vi ɖe sia. Yo, akpe le gbe na nye gbe xa ŋutɔ ŋutsɔ me do li ƒuta 24 hour economy yɛ. All right. Yo, ne mía nya gbɔ kpata biabia nyuie ɖe biam ne le be manifesto ye mía tɔwo launch etsɔ ɖe ŋka ye me kpɔ le me hã. Magblɔ kpuie ko be nu yiwo me kpɔ le eme kpuie ko nye alakpa beble. Elabena kpekpe ŋtsɔ ba míaxlẽ nu gbogbo aɖewo tsɔ ma be eya ye ginger, ye empower, numawoe he vɛ ma ye wokɔe abe running mate ene alo vice president ene yewoɖu dzi tso 2016 va de asi ne fifia. Nuyawo ya ye implement abe vice president ene axlẽ wo tatata. Vɔ nuwo katã wòxlẽ kɔ ɖe fia be ke taflatse Akufo-Addo ya meva wɔ dɔ ɖeke o. Ye ko wò nu nyuiwo katã. Gake mema at the same time ke gbɔgblɔ na mí be nye mate. Fifia fi ye mí na etɔ su driver ŋutɔ ye ku ʋua ɖe ke nua ke nye nua gbegblẽawo gbɔ sisi la. Elabe eƒe me nye eƒe boss nye driver, main driver ŋutɔ ye va ƒo ŋutsɔ. Ena mí nya be o ye dzesi xoxoxo fia ƒe wuiatɔ̃ ye eye ko dɔwo da asi nɛ. Ye va kpɔ be o economy ya me ye ko ye va da everything be ne va zu digitalization. Ebe ye kple edre medzɔ ɖe yewo domi kpɔ o. Ye kple yewo me ha argument kpɔ o. Nu sia nu wòkɔ vɛ na ye kɔ, exɔ nɛ de ame. Ke eƒe gbegblẽ, nu gbegblẽwo katã dzi yim dukɔ ya ma. Ye kloe kɔ yi ne dukplɔla ye dukplɔla xɔe de emegba. Ta ne gbɔgblɔ ne míawo gbã be mítrɔ da akɔ ne yeye ne nu nyuiwoe yeava wɔ nu nyuiwo na mía beble sɔe. Ma advice Ghanatɔwo katã be he December 7 naɖoɔ, me yewo ble mí sugbɔ. Wo ble mí sugbɔ ŋutɔ. December 7 na míawɔ tiatia nyuitɔ atutu wo de gbe. Akpe. Meda akpe na wò be nèko susu vɛ. Ŋdzia, maxɔ nɔvi bubu. Good morning. Hello, woezɔ, ŋkɔ kple afi ne míeyɔm tsoe. Nɔvi ya le ka dzi, meŋkɔ wò sem, manya ŋkɔ wò ko nàyi dzi nam. Mama ku sista tsotso ya le ka dzi tso aƒekotui me. Alright, leke nye aƒekotui me ŋdi ya? Oh, aƒekotui ma le mi ɔ. Alright, yi dzi nam. Aha, ekpɔ atatsia be nya ma wògblɔ be enu xoxo wova recycle ma, eɖe mi kpɔ ŋuʋãnyenye aɖe le eme. Ye ta mi gbugbɔ asi atrɔ be ŋugbe ne wòatrɔ ava wɔ ye be ŋuʋãnyenye dɔa. Baomia eyi wòkplɔna na ɖoa ɖoa nuka wowɔ ne Ghanatɔwo? Wodzra Ghana ƒe kesinɔnu yiwo katãkatã le Ghana si, factorywo, wokɔe na, woxɔ yevuwo drɛ na wo. Lease ga gbogbo ƒe gbogbo, ɖeviwo le kpɔdɔmi womekpɔ dɔ awɔ, amewo do go university womekpɔ dɔ awɔ, sɔhɛwo dada me yi, naneke mele kɔwo dzi o, atike mele kɔwo dzi o, wo collapse health insurance, enuwo kpake mi ɖe dukɔ ya me, mi gbɔgblɔ ma, woawo va va manifesto ma tsɔŋu aɖeke mele eme o, ne wova yi mlɔ anyi, Ghanatɔwo ya wo change wobe susu xoxoxo be ya yewo mega wo dzim o, ta ɖe wo ne va relax, ne wowɔ ɖesiaɖe wɔ ɖesiaɖe hã. Ghanatɔwo megawo tsã ge o. Ne wova yi mlɔ anyi, ma, Mahama egbɔna ava, ava xɔ, ava lé dukɔ ya, a, aɖɔ nuwo ɖo, atrɔe. Edri ship ya wova yi dra ɖe. Be, e, e, petrol be ƒome míawɔ ŋgba. O, be míawɔ ŋgba. Wo ne bu ta me nyuie. Akpe. Meda akpe na wò be wò hã nèko susu ema kpli mí le ŋdi. Woate ŋu ayɔ ma ase nya ɖe tso gbɔ. Míakpɔ be leke míagblɔe hafi aƒe nafa, gbe nafa, dukɔ ya nakpɔ ŋgɔgbeyiyi hã. Ye tae míeva ɖo, ta emɔ ɖeɖe li faa be na age ɖe ekaƒogbɔa me yi ke mía aɖo dze. Good morning, ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe? Exo nɔviwò kɔ mi dze nunye gɔni tso gɔni kɔƒe anyakpovi aɖe ka me. Alright. Medo gbe tɔxɛ no wò wò nume dudru ŋdi ya. Mayi ɖe nya gbɔ ɖe. Eŋugbe gbogbogbogbogbogbo yɔ ke ebɔ mía edo tsɔ. Etsɔ nye ŋutɔ mekpɔe. Mekpɔe kakaka nye me dzina ma no kpɔm kple ŋku o gake etsɔ mekpɔe ke ŋku ɖe edzi ʋuu wò ƒe programa katã nu. Ɖe gaŋkui ɖe edzi ko he le akpa enyawo gblɔm kpaŋkpaŋ. Etsɔ gakpe ɖe xoxotɔwo ko gblɔ va yi awɔ ye xoxotɔwo gɔmedzedze wòle be awɔ ne mí hafi yɔ ko gagblɔ tsɔ wɔwɔwo hã. Ke ne nye mele te wò gbãtɔ o, megate wò evevelia o ɖe, fi ko gbɔ mi kɔtɔ yie. Edunya he nya ɖe, wo ya wo ko vi kplikpaa be yewo funyafunya mi. Ne wo ɖe ame kuku do afia ɖo, wo tso woƒe ŋusẽ yɔ aɖa xe yɔ dɔwo, a ko so dza va da ŋu dukɔ me, edu edumeviwo dome yi ke ame dzigbea menye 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 aʋagbedzi wonye o. Gake nu yawoe bɔ ɖe dukɔ dziɖuɖu ya me, eŋɔdzidodo na ame, ame dziɖuɖu akpasesẽtɔe, ehɔhɔhɔ, ne yina no nyi kpokpokpo le agbea me. Enye ame gblɔ bia ŋutɔ be mi la gbo dzɔ le kpevi. Ke mia am dziɖuɖua mia nya mɔ no mia kpɔ mu ɖa. Mia kɔ dziɖuɖua la no zi dzi, ano mia kpɔ mu ɖa. Meɖe kuku, Ghanatɔ katãkatã míso ŋu míayi kodzi ale be Yehowa nase míaƒe gbe wòaɖe mí tso dziɖuɖu NPP tagbɔsesẽ dziɖuɖu ya me akpe miawo dɔ wɔm. Mada akpe na wò hã be ne èkɔ susu vɛ ŋutia. Mixɔ nɔvi bubu nam. Maɖo dze kpli. Good morning. Morning, ŋkɔ kple afi ne míeyɔm tsoe. Apranye pranyi. Mama Christa agbe nu ake. Agbe nu ake la. Míefɔ na ma. Mawu ta míeli sesĩe. Mía tɔ yewo ɖe. Nya ɖeke megale wo si o. Nya ɖeke mele wo si o abe ale ko ŋutɔ nèkpɔe ene. Nye hã sɔ meku nu sia ŋu. Nyemenye nya ka tututu gblɔm wole o. Woƒe nyɔnu ɖekae ʋuʋum ava me be wo ge sia. Eli aɖeke meli o. Alea ke ne mi míawo ƒome hã mava amu nɔ li dom ɖoɖoe ɖoko zi kɔkɔkɔkɔkɔ. Nyemenya ame kawo nya gbɔm nɔ o. Eyawo ya gbɔ wo nya gbɔm na o. Atiwo la nyawo gbɔm nɔ o. Nyemenye komokome be ame yawo ɖe ŋke fu ɖem na o. Ŋke fu ɖem na wò. Ŋugbe yiwo kakakaka wòva do tso míekpɔ wo katã va yie. Tagbo ko wose le mía ŋue keŋkeŋ gbɔm wògale. Mía ɖo wɔna be ɖe wodzi nu yeye aɖe, nya yeye aɖe ava gblɔ yi ke wòde wo dzi. Gake emɔ xoxo yiwo katã wozɔ yi ke nye mɔ gbegblẽwo yi ko zɔm wogale. Ẽ, emɔ gbegblẽwo zɔ mí dukɔmeviwo míeƒu kpe míeli doma, emɔ mɔ ke dzi ko wogava zeze. Ame yawo ɖe, gaƒoƒo ɖe míatutu wo ne woayi ɖe gbea me la, me egbea mea, woyiyi ge December 7 ɖe, wo gbea me yi ge la, wo gbea me yi ge la, mele be wono mía domi wo gbea me yi ge aƒe anyi kple anyi, nye gbeza anyi. Mada akpe na wò Mama Christa. Woawo ate ŋu ayɔ mase nya ɖe tso gbɔwò le ŋdi ya ƒe akpa dzi. Good morning, ŋkɔ kple afi ne míeyɔm tsoe. Morning, morning, Avenɔ TV. Nɔvi ke le ka dzi? Metɔ. Ah, nɔ, nɔvi odzɔ tso dzodze. All right. Eŋua kokui ɖi na ŋdi ya. Egbea miaƒe vice president gbɔgblɔm be ne woda kɔ na ya yi levi council ge. Yiƒe minister wome 50 de go. Wome aba woma wome 50 wu ge. Woma wu 50 o. Oye. Dukɔa me mi le. Miaƒe minister le nye vice president miaƒe minister wo wu 120. Eh? Me gblɔ nya ɖeke ne woƒe president o. Ne edze xɔlɔ kple ame ya woa, woawoe le tu ɖe dome gblẽ ɖe. Dome gblẽ ɖe, adze xɔlɔ kple ame ya aɖaŋu nyui ka ɖo wo le no. Ita ɖe, nya dukɔa me dzi be ame ɖe naganɔ esi agabe gale NPP me le egbea mea, aʋu ŋku na ame mɔ tɔgbea miakpɔ be nene ŋutɔ wonye. Serious. Because amea mele serious o. Mele serious le dukpɔkplɔ me. Menye dukpɔkplɔe nye eƒe nunami o. Nunami, amesiame kple eƒe nunami le vovovo. Ewɔe yi le vi va miwo town hall meeting bo yi xɔ ge yewo la tea tu du ya kakakakaka egbea le tsitre tsim be ye no da kɔ na ya ye yi le vi ɖe ge ɖa yi be tax ɖe ge ɖa gblɔ nyɔnuwo ko mɔwoe gblɔ be eŋi I review education alo free HSI is a counselor. Ɔ council egba ye meganye council wo gbɔ o. Esukpɔ ka wo de koŋkoŋkoŋ ko wokɔ xɔ miawo mia ɖeviwo alo mia amewo ko mi menya agbalẽ kɔkɔ mia ƒlo mɛ. Alo menye woe gblɔ be free review ye nye council a? Oh! Tale mi da kɔ ne Mahama lo. Ne nye nyɔn, ne nye nyɔn be ŋ tome zizi ge nɛ, gbe tome zizi ge, ŋme zizi ge nɛ kɔ, ɖaʋatɔ lo da me gbɔ. Yi nyia? Yi nye bawo miaƒe nyea? Meda akpe. Mido gbe ɖa ne 7 December ɖe míada akɔ ɖe Mahama kple Ɖemagba na ɖe woava ƒo dua na mí. Akpe na mi. Nɔvi aɖe ƒe susu ye nye ma. Woate ŋu ayɔ mase nya ɖe tso gbɔwò le ŋdi ya. Good morning. Aplanyi planyi. Metɔ. Oh, aplanyi planyi enya ŋugbe yawo wodo sɔ ne míenye ƒo nu tso ŋugbedodo mawo katã ɖi. Gama me míesu go. Elabena kpekpe ma Cape Coast-tɔwo Ba mía na wonya be yo o via nya nyui aɖe va na mi. Yo ko airport gbɔna na mi. Airport amewo tui. Gake tsɔ Bawumia ma ganu stage a dzi tsɔ Doctor Mahamudu Bawumia. Eganu stage dzi tsɔ gbɔgblɔm be yeatu Cape Coast Cape Coast tɔwo yewo stadium tu ge nu. Agatu stadium na Upper East tɔwo. Eŋu hlẽ gã ta. Naƒo na míenya be o there is a hardship in the country. Naƒo ma ke gaƒo ŋu tsɔ va gagblɔ be mímegada akɔ ɖe hardship aɖe ɖe dzaa ta o. Me yawo taflatse le ko míakpɔ mí hã. Wobe yewo create over ku 21 million jobs ɖe Ghanaians so. Ame nenie mínye le Ghana dukɔ ma vi? We are 32 million people. Ta ne ame yawo gbɔgblɔ be yewo create a job 21 million. Taflatse, taflatse, ablanye, blanye, míaganɔ fia le mo ba ɖe toa nu kɔ lua na. Ke fia be efu no dɔ me wo kura dze be dɔwɔɖuia na no wo si. Ele be dɔwɔɖui na no wo si. Ne mi create a job 21 million a, ke ba mele be míanye kplɔvi míanɔ fia fia no taflatse NPP ɖiɖim le anyigba o. Alo NPP me nya gbegblẽ aɖeke gblɔm o elabe míkpɔ dɔwɔwɔm ta mí megate ŋu kpɔ ɖa ko mo ba ɖu toa nu kɔ le yewo wɔm o. Ta be yewo beble sɔŋ ko nye wɔmawo katã ne míkpɔtɔ akɔ da ne eme yewo wo mía du me ŋdi ŋdɔ fie ne aɖo ŋku Ashanti Regional Minister ƒe nyawo gblɔ dzia ebe ne míbe edɔwo dzi mele dukɔ me o Ghana Ghana sesẽ gɔ míbe dre cocaine míbe ƒle cocaine míadra me yewo tɔgbia ne wo mígada akɔ ne eme yewo ɖe taflatse míde gbe nɔ ge le wo gbɔ kplɔ mía. Meda akpe. Meda akpe ɖe wò ŋume ɖeɖeawo ta. Nɔvi Yeva, good morning. Morning, zake nye fɔ. Mawu ta, nɔvi ke le ka dzi? Ŋkɔ nye Yawo mayɔ tso Togo. All right. Mayɔ kpɔ be ɖe. NPP tɔ ko nye afɔ ke bia. NPP tɔ anya wo katakata ma ma. Wonya be eyi wote ɖe ta. Kpafɔ koe mo dze gbɔgbɔ. NPP tɔ ko nye numevivitɔ anyigba ya dzi. Míaƒe ame si kplɔ ɖo be aho nyɔa dza kpɔ. Ne edze nyɔnua ɖe, nyɔnua ame asi wò ŋutɔ le ku ɖi. Aƒeametɔwo kpɔ ge be aƒe ya le nyɔnua sia gbɔ. Ta mahawɔ wɔ anyi. Míekpɔe, míesi kple to. Esi wova wɔ Mahama ɖu dzi, woxo ekɔdada si be yewoe eɖu dzi ɖe. Woƒe go yim wole. Si ke Bawumia ku yi driver woƒe gbe katã si woyi asi woƒe driver kesinɔnuwo Ghana ƒe kesinɔnuwo dzram. Míemate ɖo asi dzi o. Ye wòzu be yeabe driver ye. Nu ya wɔ eƒe aƒetɔ wɔ eva nu ma tɔ yi wɔ gbɔna. Dumeviwo ble du le be ya de agbɔtɔ kpɔsu. Megado go na nuyie wòbe yeawɔ nu awɔ ɖe eƒe ta. Atsi eƒe nya la gake ta ma hã nu ya wɔ ayi ya ti nye be yi kokoko la va ɖo. Efu ya kpe me Ghana to la, Yehowa Mawu ya le dziƒo. Ekpɔ ta wɔ be kokoko Mahama dziɖu ɖe. Akpe na mi. Meda akpe ɖe wò numeɖeɖea ta mía dada. Nɔvi aɖe ƒe susue nye ma wòɖe gblɔ. Nyemenye lekee o le wò hã gbɔwòe wòate ŋu ayɔ aɖe wò susu ana míanya le ŋdzie. NPP tɔ miate age ɖe kaƒogbɔa me ne míanya be etsɔ míaƒe manifestoa ɖe mía ŋutɔŋutɔwo miexɔe de emea ye ele bɔbɔe be nuyiwo ke gblɔm mielea miate ŋuti awɔe hã. Ele veviɖe ta míawo NDC, NPP tɔwo hã emɔɖeɖe li be miage ɖe ekaƒogbɔa me. Good morning, ŋkɔ kple afi ne míeyɔm tsoe. Yeah, good morning. Ah, nye ŋkɔ ye Bright, meyɔm tso Blekusu. Eyɔm tso Ziɔƒi. Meyɔm tso Blekusu. Blekusu, yo, leke nye Blekusu dua me ŋdi ya? Ah, mi li nyuie o. Akpe yi dzi nam, nya ke le asi o. Eh, míatɔ NPP na wòva ɖe fu lo. Míatɔ NPP tɔwo be nye wɔm wole wòva ɖe fu. Ne NPP tɔwo va pa ya vota ɖe dzi tɔ ko mi nye wonɔ kuku. Nuyiwo katã ƒuwo katã li tɔbi le NPP tɔwo vlo ɖe mía ŋu. Taƒu yɛ mía ɖe. Taƒu yɛ mía ɖe ma ko dzi. Yewo gbɔna wɔ ge, yewo gbɔna wɔ ge. Ye taƒu yɛ mía ɖe ko gale. Wokpɔ kuku ɖe ŋu. Wobe yewo ha bɔ do ge na mí. Wokpɔ va kɔ da yi va ɖo. Wo va ɖo ɖe afi ma. Kɔ amewo blem be be kɔ mía mewo mía mewo le vota ɖe dzina fia kɔ nu ƒu be akpo nye ne yɔdzɔ. Mía ga no me fia kɔ blem be NPP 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 NPP. Kɔ mía ga ku ɖo ƒe la akpa ya. Be manifesto wo xlẽ to me kpɔ ŋutia ŋu. Beble sɔŋ enye Mahama gblɔ. Wo kɔpi kɔ de me. Ne meke meke gblɔ ke ɖe eme ŋu nya Ghana. Míawo mele mía katã míekpɔ mi. Gake ɖe egbe mía na ɖeviwo míanya be ɖe kɔ yi ƒo míanya be ɖe nu yi ne dzɔdzɔ me. Menye xe yi mía ɖugba ble xe yi mía ɖugba ko gblɔ mi le. Ne ma ɖe wokɔ gbɔ 3 million ovivi mo ŋuɔ. Wonya be ta nye me tsɔ me nye me tsɔ me gu. Ta meɖe kuku na be woawɔ tiatia nyuitɔ. Míawɔ tiatia nyuitɔ. Mada akpe be nèko susu ekɔ vɛ le ŋdi eƒe akpa dzi. Medo da flatse, nyemagaxo nɔvi aɖeke o. Wɔna yi ke kpɔm nèle nye agbe ŋdi Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi nyea. Nɔvi yiwo ke wɔ ɖeka kpli mí le Facebook. Meda akpe le ɣeyiɣi nyuitɔ mea, adzrom be maxlẽ miaƒe gbedeasiwo. Gake miɖoe ɖa, miekpɔ ge yi ke nya yi ke gblɔm miele kɔa, ŋuɖoɖowo akpa matso ge yi ke ava na mi. Makplɔ mi dzie ke miage ɖe Caf Pharmaceuticals Limited elabe nyɔnuwo miaƒe enya nyui aɖe va ye nye be wò nyɔnu yi ke asi ɖɔ nyikuxi le dziwò. Nenye be nèdodom le aƒe me, nènɔ veve sem, aŋɔmeɖui vɔ̃ɖi aɖe eƒona ke ɖe wò adzagba yi ke nàno Divine Herbal Mixture zãm. Egbe da ge le ŋuwò ale gbegbe. Wome yi ke wò lãme vena o, wò kpeƒekpeƒewo katã abe kpo wotsɔ ɖe ŋuwò eƒoƒo me enea, atike ya edana nenem ƒe edɔ hã. Ne nye nɔvi aɖe yi ke mekpɔ do le asiɖɔnyi me o gake asiɖɔnyia etso megavavam oa, taflatse dɔléle dzagba yi ke nàno Divine Herbal Mixture zã. Ewɔna dɔ geɖewo nenye be wò ŋutɔ nèzã mea, àɖi ɖase bubuwo akpe ɖe Eyi ke gblɔm mele ŋtsi dzagba, eyi ke nàge ɖe atsikedraƒewo katã le dukɔ me elabe ele dukɔ ƒe dzogoewo me enea katã dzi. Gake nenye be nèle aƒlawua, miƒu du ŋdi eke miage ɖe Verdi Pharmacy, aƒlawutɔwo miekpɔ ge aƒle le afima. Sogakɔƒetɔwo mige ɖe Ade Pharma, ele afima. Ne èle ho kple eƒe goɖɔguiwoa, ƒu du ŋdi nàge ɖe Albert Sam, ekpɔ ge le afima kple atsikedraƒe yiwo katã yi ke ete ɖe ŋuwò Divine Herbal Mixture kpɔ ge. aƒle le asi bɔbɔe dzi yi ke atsɔ ada gbe le ɖokuiwò ŋuti. Miɖe mɔ na matrɔ to me nenye be míeva agbeŋdiwɔnawo edzi yi ge na mi. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Va Daybreak Group of Companies Limited takpe mí le tadzeŋu eke le afiya mí drana nu vovovowo abe phone ƒe ŋutiwo, mí drana nu abe chargers wo ene, camera protector. Pen drive wo nye le afi. Afi charger triple power hã ega nye. Airpod case ehã ga nye enu vovovowo li. Hafi ne wova electrical part a, ne ehiã ne exɔ wiring kple nu vovovowo hã nate ava afia. Cables wo nye yi, multi sockets wo, eha ke ne hiã na wo katã wo li. Edrana ceiling fan Woawoe nye yewo. Ele mía gbɔ le ashi bɔbɔe dzi. Míedrana blɛndawo, ayɔnwo yi ke wokɔ dona nu dzi. Enuwo le mía gbɔ vovovo le ashi bɔbɔe dzi. Ye ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeŋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afima. Ye míaƒe nuwo hã le ashi bɔbɔe dzi. Ne nye ame aɖe nebe yeado agba le mía gbɔ alo nàxɔe le gbesusu me, nàyɔ mí to kaƒomɔ ya dzi ko, 053 566 4481. Magayɔe na mi ake, 053 566 4481. Ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeŋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afima. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ke ne ame ele didiƒe ye nèdzi eɖea, ate ayɔ mí ne míakɔe vɛ na wò hã faa. So nɔvi mienye be agayi ɖe ge ava yi ƒle agba ƒe nya aɖeke megali fi o. Akpe ko míada na Edifse Enterprise. Fiasee nye drinya ya. Nuka dzi ge nèle me kpɔ wu? Enu vovovowo abe aha votavotawo, enuɖami vovovowo, mɔlu meɖi naneke le Edifse Enterprise o. Etsi nono vovovowo wole mía gbɔ. Ami yi ke nàsi, tsimi yi ke nàzã, numawo katã wole Edifse Enterprise. Mevɔ o lo, etsi le dzalẽ kple susɔeawo katã wole mía gbɔ le Edifse Enterprise. Miame yiwo ke ve mevivina ne mi ne va Edifse Enterprise-a, ice creamwo meɖi naneke o. Àte ŋu aƒlee atsɔ fe dzie ne ɖokuiwò. Le yi ke wo suku yi mee fia, wobe gold kple green o ho white va kpe ɖe eme. Sukuviwo katã miva ƒle miaƒe provisions wo le Edifse Enterprise. Miaƒe asiwo katã dzi ɖiɖi ekpɔtɔ. Ɖo ŋku edzi be ewò nɔvi yi ke sutɔvi aɖe le asiwò ebe yeaƒle agba akɔ ɖe emea, va mía gbɔ le Edifse Enterprise. Míeɖe míaƒe nuwo katã dzi yi ke míekɔ ge no hotsɔkpuitɔe wò hã nàva dra. Edifse Enterprise. Míele akatsi anyi dzi me. Míete ɖe Zoomlion dɔwɔƒea nu. Ne èhiã ɖe numekɔkɔ bubu aɖea, àte ŋu aƒo ka na mí le dzesi yawo dzi, 024444 2158, 024444 2158. Edifse Enterprise, ɖe ale yi ke fiasea loloe ta ne dzi to ŋku ɖaba nèkpɔ ge ta. Ame geɖewo da ŋkɔ ɖe mía dzi be Lastɔ, Lastɔ. Watimaya, ehatimaya, watimaya, ehatimaya. Mía tɔwoe míenye be ablotsi va katsia? Nyateƒee, ablotsi va katsi. Etsã ne be aƒle fiahawo ƒe nuzazã, edze be nàɖo ʋu ayi ɖe Gɛ alo Kumasi hafi ava ƒle fia ƒe nuzazã yawo katã. Gake fifia, akpe ko míada na Etidze Royal Home. Ne ège ɖe mía gbɔ le Etidze Royal Homea, Fiawo ƒe nuzazãwo meɖi naneke o. Fiawo ƒe nuzazã vovovowo abe fiafɔkpawo, fiakukuwo, fiazikpuiwo, kete vovovowo, dzonuwo vavãwo kple sikakɔgawo katã wole Etidze Royal Home. Mewu nu ɖe afi ma o loo. Dzoyrɔ yi ke fiawo kena nenye be wo dodom, wokena ɖe wo dzia, wo katã akpɔe le Etidze Royal Home. Nu yi ke ko nàzã ne èdo asixɔxɔ ma na nu ŋu abe tɔgbui alo mama ene koa, wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Matɔ ɖe afi ma o loo, ewò nɔvi yi ke yina ɖe srɔ̃ɖeƒe, ŋutsu kple nyɔnuwo siaa, miaƒe awu kple fɔkpa yiwo katã yi ke miazã aɖo atsyɔ̃ tɔxɛ. Wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Nenye ame aɖe ke be yeane nunana tɔxɛ aɖe ame aɖe vɔ menye ŋka na gee le oa, dze agbagba nàva Etidze Royal Home. Hampers-wo le mía si vovovo eyi ke na akɔ ane nɔvi aɖe edzi nadzoe. Tɔtɔtɔ, nyemewu nu o. Míawo ke gaɖo ice cream shop gã aɖe yi ke le Akatsi Zongo Junction, edze ŋgɔ Human Factor Square yi ke míeyɔna be Etidze Icy Galaxy. Nenye be nèva afia, ice cream ƒomevi vovovowo le mía gbɔ eyi ke nàkpɔ. Nenema ke enufafe vovovowo hã ele mía gbɔ le Etidze Icy Galaxy. Nu ke ganyɔ wu ya? Ènya ame aɖe fia be yeaƒle ice cream tɔxɛ aɖe akɔ ne nɔvi aɖe vɔ menye fika tututu ye ƒle ge leoa? Dze agbagba nàge ɖe mía dzi le Etidze Icy Galaxy. Ɖo ŋku edzi be míaƒe shop-a ŋutɔ yi ke nàkpɔ Fiahawo ƒe nuzazã, sikakɔgawo, dzonu gbagbewo kple kete vavãwo lea, ele Akatse Municipal Hospital mɔ dzi eyi ke edze ŋgɔ Street Pub tututu. Ke míaƒe ice cream shop ɛ? Oo, dze gbagba ko na age ɖe Akatse Zongo Junction alo Zongo me mɔnu tututu. Afimae ice cream shop-a le yi ke hã edze ŋgɔ de Human Factor Senior Higher tututu kɔa. Afimae shop-a le. Ɖo ŋku edzi be míaƒe nuwo katã míeɖe wo dzi gbã. Dzoe ke nenye be nèva, woatɔ wò sinu kpɔ ge afia dzoe ɖe aƒe me. Ne hiã ne numekɔkɔ bubu aɖea, ƒo ka na mí le 0555 633106, 0555 633106. Etidze Royal Home, nyateƒee, mí atsyɔ ɖo ge nu abe tɔgbui ene, nenema ke vemevivi ƒe akpa dzi hã, míele megbe na wò goŋgoŋgoŋ. Míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Hey, yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Ooh yeah. Yo, ŋkɔnye nye Hansbergs eye èle Avenɔ TV kpɔm. Mina míakpɔe. Enyo ŋutɔ. Haha! Keep watching Avenɔ TV. Mwah! Lelele. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Avenɔ TV. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Avenɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music, mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Yo, started rapping with some dark groups, some companies, the dogs, the call, I the read bad families, maybe know the strategy, different shit for enemies, we ain't never giving peace, instead of shit. Yo, bend over the place off, man, they can't stop, all I'm doing, I'll be cluster. Hey, anytime we show up with the gang cup, they gonna see I be master. Yo, gblɔ na wo bena ame aɖeke megatra ta no si le tetekpɔwo gbɔ. Ah, nusese nye ame mi ɖe dɔme ne mi lɔ̃ ami ve dzi le nagotɔwo gbɔ. Best for the hood representing Avenɔ TV, agbenudi vivi sese sɔŋ. Ne edzi be yease vivi kɔa, le station a, keep it locked. Gblɔe na ame aɖe, na ame aɖe hã nagblɔe na ame aɖe. Avenɔ TV, míwo ŋutɔ míatɔe, vivi sese sɔŋ. They multiply the breeze, not say Vivi when the beast is satisfied. Who the hell is bringing Aite to McIntyre? This rapping no be things. It be Nkpɔla me do reason na mi va Daybreak Group of Companies Limited. Takpɔ mi le Tadzeʋu eke le afi ya mi drana nu vovovowo abe phone ƒe ŋutiwo. Mi drana nu abe chargers wo ene, camera protector, pen drive wo nye le afi. Afi charger triple power hã ega nye, airpod case ehã ga nye nu vovovowo li. Hafi ne wova electrical parts a, ne ehiã ne exɔ wiring kple nu vovovowo hã nàte va afi ya. Cables woe nye yi, multi sockets wo, eha ke ne hiã na, wo katã wo li. Míedrana ceiling fan, woawoe nye yewo, ele mía gbɔ le asi bɔbɔe dzi. Míedrana blendawo, ayɔnwo yi ke wokɔ ɖona nu dzi. Enuwo le mía gbɔ vovovo le asi bɔbɔe dzi. Ye ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeʋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afi ma. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ne enye ame aɖe nebe yeado agba le mía gbɔ alo nàxɔe le gbesusu me, nàyɔ mí to kaƒomɔ ya dzi ko, 0535664481. Magayɔe na mi ake, 0535664481. Ne ebe yeakpɔ mía, míle tadzeʋu. Míte ɖe Blue Store ŋu yi ke miate akpɔ mí le afi ma. Ye míaƒe nuwo hã le asi bɔbɔe dzi. Ke ne ame èle didiƒe ye nèdzi eɖea, àte ayɔ mí ne míakɔe vɛ na wò hã faa. So nɔvi mienye be agayi ɖe ge ava yi ƒle agba ƒe nya aɖeke megali fia o. Akpe ko míada na Edifse Enterprise. Fiase nye drinya ya. Nu ka dzi ge nèle me kpɔ go? Enu vovovowo abe aha votavotawo, enuɖami vovovowo, mɔlu meɖi naneke le Edifse Enterprise o. Etsi nono vovovowo wole mía gbɔ. Ami yi ke nàsi, tsimi yi ke nàzã, numawo katã wole Edifse Enterprise. Mevɔ o loo, etsi le dzalẽ kple susɔeawo katã wole mía gbɔ le Edifse Enterprise. Miame yiwo ke ve mevivina ne mi ne va Edifse Enterprise-a, ice creamwo meɖi naneke o. Àte ŋu aƒlee atsɔ fe dzie ne ɖokuiwò. Le yi ke wo suku yi mee fia, wobe gold kple green o ho white va kpe ɖe eme. Sukuviwo katã miva ƒle miaƒe provisions wo le Edifse Enterprise. Miaƒe asiwo katã dzi ɖiɖi ekpɔtɔ. Ɖo ŋku edzi be ewò nɔvi yi ke sutɔvi aɖe le asiwò ebe yeaƒle agba akɔ ɖe emea, va mía gbɔ le Edifse Enterprise. Míeɖe míaƒe nuwo katã dzi yi ke míekɔ ge no hotsɔkpuitɔe wo hã nàva dra. Edifse Enterprise. Míele akatsi anyi dzi me. Míete ɖe Zoomlion dɔwɔƒea nu. Ne ehiã ɖe numekɔkɔ bubu aɖea, àte ŋu aƒo ka na mí le dzesi yawo dzi, 024444 2158, 024444 2158. Edifse Enterprise, ɖe ale yi ke fiasea loloe ta ne dzi to ŋku ɖaba nèkpɔ ge ta. Ame geɖewo da ŋkɔ ɖe mía dzi be Last Stop, Last Stop. Ehatimaya, Matimaya, Ehatimaya, Matimaya, Ehatimaya, Matimaya, Ehatimaya. Akpe míegatrɔ gbɔ vim. Yeah, so that. Leke agbenu ake. Eke ɖe agbe lo. Kɔƒemetɔwo. Ah, Mawu ta wodɔ. Ah, leke gbɔwo ɖe. Mawu ta míefɔ. Me sia ame li sesĩe ɖe. Akpe Leke nɔ wò Mawu. kɔsiɖa nuwuwua tsɔ yie? Ah, wò ŋutɔ nya kɔsiɖa ƒe nuwuwua, eh, ne meyi ɖe etsɔ̃ƒea ke maybe nayi ɖe ɖagbe nu aɖe wɔƒe yi nenye srɔ̃ɖeɖe. Ekɔ le nye akpa dzia le kɔsiɖa ƒe nuwuwua, eh, nye deacon ɖeka yi woɖe ŋkɔ na be Emmanuel Sodzi. Le Apostolic Church Ghana Dominion Assembly. Ewɔ alɔlele. Ale be le kɔsiɖa ƒe nu which is Saturday yi ne va yia, menɔ Royal Generation, afima ale be, yeah, míewɔ esrɔ̃ɖeɖe ɖe afima kɔa. Menɔ wɔna dzi le afima. Kɔa, eye nenemae nye kɔsiɖa. Ewɔe lé reception ame ɖe asia? Menye reception a do wedding a ŋutɔ le church xɔ me. Ok, ele vevi gake mekpem alo ŋuya ŋuvi sue meva ɖu o ye va te ɖe dzi. O menya be wò ŋutɔ hã medzi wò ɖo vona le weekend a me o. Ta menya be wò hã nɔ fia ɖe. Le nyawo nyateƒe ma le nyawo nyateƒe ma mli ɖe magbea boŋ menɔ klikɔ ɖe srɔ̃ ɖe nyawo dzi kɔ. Ya ye ma menya elabe na menya be ɖoɖoa ɖo le esi le weekend a me ta ye na nye mega xa fu be maɖe ne o. Ta weekend a Mawu ta. Eyi bɔkɔ kɔa mi da kpe ne Mawu. Míeƒo tsi abɔta ne Deacon Emmanuel, eɖe ŋutsu fɔ. Ee, ye ma. Eɖe ŋutsu fɔ. Fifia míekpɔ vovototo le ŋutsuwo kple ŋutsuviwo dome. Ya, woɖe agba da ɖe nye kpli wo dzi. Ee, ye ma, ye be yeagblɔa. Akpe devotion. Ya. Míegatrɔ gbɔ, egbee nye dziŋuenyia ƒe ŋkeke wuiasiekea. Tututu. Ŋkawoe fɔfɔm ɖe tegba mía ase ɖeka ve le egbeŋkuʋuʋu mɔ dzi? Ah, akpe se ɖem. Eyi abe aleke nègblɔe ɖe kɔa, dziŋua ɖo gawu nue ya. Mígage ge ɖe efia be ƒea enu wum ya. Ŋdi ya medo gbe bɔkɔ na míaƒe nukpɔla vevi yiwo ke enua gake kɔa, wogale mía gbɔ le ŋdi ya to ɖom agbe ŋdi ƒe ewɔnawo. Ese ɖe kɔsiɖa ƒe nuwuwua enɔ so interesting. Míese manifesto alo be ŋka bold step transformation ho alo leke woyɔ mi. Yi koe ma. Ale be egbea menɔ tsatsam le yaʋalawo dzi, menɔ ŋku lém ɖe nu ɖeka eve aɖewo ŋuti, nɔ nanewo kɔm nɔ sɔsɔmee. Ekɔa enyati aɖewo yiwo nanewo yiwo ke ɖe do le nenem ƒe manifesto ma mea, wonye nanewo yiwo ke le is it 1996 alo eyi me ke dukplɔlawo xo Kufuor enɔ gbagba dzem be Agyekum Kufuor ya nɔ gbagba dzem be ya axɔ zia eƒe manifesto wɔ enu geɖe le manifesto ma mea Ye koe gava do fia. Yes, the same thing wonye nane yiwo ke repeat. Photocopy. Etsɔ ƒe ewɔna me kɔa menɔ ŋugble dem tso nya ŋu menɔ manifestoa kple nɔviawo dam kpɔ va se ɖe eyime ke I came across post aɖe eyime ke ame aɖe nɔ ŋku ɖom nane dzi, ŋugbedodo aɖe yi ke Ɖɔkta Muhammadu Bawumia ewɔ le ƒe dzinu asiekea ƒe ŋkeke wuiadreagbe le ƒe 2020 me, which was 17 September 2020. Ebe Okada trɔtrɔ taxi drivers can swap old cars, bikes for new cars. Nyateƒee, nye ŋku le ŋugbedodo ma dzi. Ŋku le ŋma dzi. So amea nɔ biabiam be ŋugbedodo ya ɖe wo fulfill lea? Ale be fi auditorium yi ke dzi wònɔ alo platform yi ke dzi wònɔ tutu hafi nɔ nya ma gblɔm hã, it was attached to the headline, picture was attached to the headline. Le nenem ƒe akpa ma dzi. Kɔa enye nane yi ke ne ame geɖe, you see manifesto yi ke woxlẽ tsoa, ne ekpɔea, ekpɔ ge be everybody woke up this morning with views. Yeah, ame geɖewo ƒe susu ɖem egbɔgblɔ. Everybody was enye the biggest trend alo the biggest thing in the country so far because there are a lot of promises. Ŋugbedodowo va gbɔ sum ewɔ eɖe fu. Meganye ŋugbeviwo gado o lo. Ale be ŋugbe yiwo ke wodoa, Bawumia be yegbɔna E-levy kple nɔviawo ɖe ge ɖa. Yeah, betting tax. Yes, something wo ŋutɔ. Mia ŋutɔ, wo ŋutɔ nèle eme, miekɔ vɛ. Ema gɔme se You see, when the e-levy was coming, the man was defending. Eyi ke amewo complaining be menyo oa. But mia ŋutɔ ŋutɔ ŋutɔ. So anɔ tsitre ŋu defend. Wo cut cake wo ɖe dzi megblẽ ŋuti ya. Eɖe fu. Eɖe fu. Kɔa a country called Ghana. Yeah. Ye ma mi ele. Ŋugbe ŋugbe ɖeka yi ke susɔ. Doctor Mamadou Bawumia na do ko ke eyae dukɔ katã míeda akɔ nɛ. Ye nye be wògblɔ ne ŋutsuwo katã le dukɔ ya me be nenye be yeva ɖu dzia, mekpɔ mɔ ne dzi ahiã nyɔnu aɖe wògbɔ o. Mesiamee nèdzi kɔ, ne lɔ̃ nɔ xe mía ɖe míeda ge nɛ ŋutɔ. Ŋugbe ma ko mekpɔ do haɖe ko. Ne wònya ŋlɔ ɖokui be do ŋugbe ma fia ko eɖu dzi. Be ne eva xo dukplɔzia ko nyɔnuwo katã ne wonya ne mínya dzi mi ko mialɔ̃ mekpɔ mɔ nagbɔ ne gbɔ ko wolé wò tu. Ne bɔ míanya do ŋugbe ma fia ko eɖu dzi. Nye meble ge o. Fifia ne wɔ nenema nyɔnuwo ma kɔ da ge ne o ɖe. Tso. Anya be Ɔ nyɔnuwo de ŋku ɖi nakpɔ ne do ŋgbɔ ma dzi ɖu ge. Anya be nyɔnuwo sugbɔ wu ŋutsua. Tso vi bɔ ɖe asi nya ma ŋu la. Ne bɔ mía do ŋgbɔ ma fia kɔ eɖu dzi. Ŋgbɔ ma ko me mɔ kpɔm bɔ do ma kpɔ dzi aɖo. A vote for Mahama is an investment in your craft. Kafi Danku. Eh, fefewɔla xɔŋkɔ yi woɖe ŋkɔ na be Kafi Danku ye nya me yi ke ne do go enya ya gblɔm. Ale be Danku ƒe nya ya enɔ gblɔm concerning ale yi ke wòde dzesie be nenye be wòva modzakaɖenyawo ƒe akpa dzia, dziɖuɖu me ete enɔ mo tom ɖe yewo ŋuti o. Eta enɔ gblɔm be le eyime ke dukplɔla xoxo John Dramani Mahama flagakɔla ne NDC wo launch Youth Manifesto last week va yia, wo ele ŋku ɖe entertainment industry-a ƒe akpa dzi wo le ka va ɖo ŋu. Ale be Kafi nɔ gblɔm be nene ƒe wɔna ya enye wɔna ɖe yi ke ade yewo dzi ta enɔ nu xlɔ̃m woatɔ ame yiwo ke ne le modzakaɖegblẽa me, vevitɔ hadzilawo, fefewɔlawo be woati kpɔ ale be woada akɔ ne dukplɔlawo xɔa be wòakpɔ dziɖuɖu eye NDC dunyaheha nava zi dzi elabe nenye be wo eva zi dzia, enuwo dzi yi ge nyuie le creative art industry-a me alo le modzakaɖegblẽa me enye nane yi ke ne ade yewo dzi. Ta nenye be wo eda akɔ ne dukplɔlawo John Dramani Mahama efia be wo invest alo wo eko ega ɖe ekɔ de woƒe career kple enɔviawo me. Ekɔa hema nye Kafui Danku ƒe enya ɖeka yi ke yi hã wo enɔ gbɔgblɔm. Aside that, akpɔe be nane ƒe fefewɔla yiwo katã, wo katã wole political party aɖe me. Prince David Osei yi hã de megbe ne Bawumia fia goŋgoŋgoŋ be yi koe wɔ ada kɔ na. Etsɔ egado go ƒo nu ʋu keke. Le gbedeasia mea, egblɔe tsia esia ko ka ɖe edzi be nenye be nenye sɔhɛ ye neva yi ŋlɔ ɖokuiwo be va tsɔ kɔ da ne Mahama ke tso ɔkɔ ƒu gbe. Ta edze be mesiame naka ɖe Doctor Mamadou Bawumia dzi yi ke wɔ ada kɔ ne elabe nu nyui geɖewo le esi. Prince David Osei hã eɖe nya yiwo gblɔ le etsɔ ƒe ŋkekea dzi. Ta míegblẽe ɖe wo gbɔ. Nye kpli wòe mí menye leke míewɔ gee o. Ta ele wo gbɔ ale wo ŋutɔ woawɔe koa? Ele wo gbɔ. I haven't given up on love, I'm being cautious. Okay, efia wòɖɔ ɛ? Efia wòɖɔ. Efia wòɖɔ edo go gbɔgblɔm fia be ao. Togbɔ be edzigbagba kple nɔviawo va yeƒe akpa dzi ʋuu nɔvia kple nɔviawo yiwo ke wova ge ɖe eme yi ke Kwesi Ata kple nɔviawo hã wova Wova egbã dzi ne va yi dzo kɔa, hema mefia be lɔlɔ̃a yeaɖe asi lɔlɔ̃ nya ŋu o. Ke boŋ hã ye kpɔtɔ ga ame dzim ne yealɔ̃ gakea Yeabɔ dzi kpɔm. Yeabɔ dzi kpɔm, ya. Yeabɔ dzi kpɔm ale be ye ŋku lém ɖe zɔliawo ŋu nyuie gbɔ hafi yeagaƒo ta ɖe ɖe me yi ke mewɔgawɔe be edzi nagava agbã na yewo kɔa. Ye nye fi ya wòdɔ hã ƒe enya ɖeka wònɔ gbɔgblɔm le kɔsiɖa ƒe enuwuwu ƒe akpa dzi. Ne míɖe zɔ ɖe ŋgɔgbea, Nana Ama McBrown yi ke ne nye fefewɔla xɔŋkɔwo dometɔ ɖeka, ewɔ be eganye nyadzɔdzɔdɔwɔla hã. Yeah, le presenter wònye, yeah, menye active journalist o. Yeah. Le Ghana dukɔ ya me, egbɔgblɔm be fifi le fi ya, taɖodzinu ɖeka ta ye ta koe yemete ŋu eƒona ye ɖokui ɖe yeƒe fefewɔwɔ ƒe wɔnawo me kple Nigeria dukɔ yi ke ne nye Nollywood ƒe akpa dzia. Egɔmee nye be ame yawoa, womete ŋu edona yewoƒe wɔnawo alo le modzakaɖegblẽa mea, womegena ɖe yewoƒe wɔnawo me le Ghana dukɔ ya me o. Enye nane yi ke ne ɖena fu na ye abe ame ɖeka ene kura hã. Because most at times a, ne ekpɔea, we Ghanaians alo mía Ghanatɔwoa, mídzena agbagba ekpɔna Nigeria movie. Look at how mí consume na woƒe musics wo le mía gbɔ fiya. Gake ne ege ɖe Nigeria dukɔ mea, nene ƒe nu ya meli, ɛhɛn, mele nenema o. Ewɔ kpɔɖeŋu be gaɖome yi nɔ program aɖe. Big Brother ye wònɔ kpɔkpɔm. Ye wònɔ program kpɔm, Big Brother Naija hã edzi yim. Eyi me ke wokɔ Sarkodie ƒe hagba ɖe de eme na wo kɔa, evɔ. Be mede one minute o, DJ a change ko DJ a ɖi le eme. Yi ke nye nane yi ke ne te ɖe yi ɖeka yi dzi aleke gbegbe. Kɔa, meka ɖe edzi be she's making a point. Yeah. Because ale yi ke we carry, the way yi ke mi kpɔna Nigeria entertainment industry alo woƒe craft yiwo ke wowɔna le woƒe industry alo creative arts ƒe wɔnawo ƒe akpa dzia, ele very high and it's high time be they should also regard us alo woawo de asixɔxɔ míaƒe craft nenema ŋu tututu. Maɖewo le Ghana fia nenye be. Wonye Ghanaviwo gake ne egblɔ Nigerian artist aɖe ƒe nya vɔe le wo gbɔ ko, woate ade kɔ kpli wo fifi la. Tututu. Eko nàtsɔe be dzo wònye wowɔ ɖe wo dzi alo amae. So enye nyati aɖe yi ke wònɔ gbɔgblɔm be ao eye medrona ye be ya a feature yeɖokui ɖe Nigeria movie aɖeke me hã o ɖe susu yawo ta. Kɔa ye hã enye nya ɖeka yi ke wò enɔ gbɔgblɔm. Mamlɛtɔ gbɔ fi mía no tsotso le edzia ese ɖem heya yi ne enye kpakpli o kple sɔhɛ bubuawo. Eyi me ke aƒetɔvi yi woɖe ŋkɔ na be Kidi wo gbɔgblɔm be use contraceptives if you are not prepared for parentalhood or parenthood. Akui ɖe ko ne mele klalo be yeanye etɔ alo enɔ o ko. Ye ma. Dze gbagba ne yina ɖe egbɔdɔdɔ wɔnawo wɔƒea, na dze agba na aɖo afɔwui ne nu ya zã ge nale. Ee, ne mafɔwui ɖo goa, eɖe eme be contraceptive atike aɖewo li fia. Ya, na azã. Yi ke ne ewɔe vɔ ko azɛ kple su be wòaxe mɔ ne efu fɔfɔ ƒe ewɔnawo. Ko ame ka dzi be heya eyim ne mía ɖekadzɛviwo. Megblɔ be mègawɔe o. Awɔ o, mate gblɔ ge be mègawɔe o. Ye ŋutɔe mee mewɔ alo me viae mewɔ lé ɖe asia? Megblɔ be mègatro gbe o. O. Ne tro gbea, kpɔ bɔ dzi nàtro gbea. Ee, ne mele klalo be yeadzi vi o ko, ne be yeatroe, akpɔ gbɔ be yeawɔ ɖoɖo tɔxɛ aɖewo hafi atroe. Gake Biblia be, Ne meɖe srɔ̃ kɔ mègatro gbe o. Biblia ma ke koe wobe míva yi nyi abe ƒuta ke ene. Enya ma menɔ ŋuti bu nye menɔ gɔme sem. Ee, wobe yi nàva dzi abe ƒuta ke enea, Imagine ku, edze be nàɖe srɔ̃ la. Ee, kpɔ ku ƒuta ke asibu ɖeka dza ko kpɔ be ɖe mana wò ƒe ɖeka kpɔ be xlẽ ge ne wòwu nu hã. Fifia eme wobe ne wova yi nyi abe ƒuta ke ene. Ke ne lalam be yeaɖe srɔ̃ fia dzi vie ka ye mi ƒuta kea nu de ge? Biabiae. Ee, ta ye ma. Ŋutsuwo, Mawu de dɔ asi ne mí he. Kidi ƒe nya yi ke gblɔm wole ne mía sɔhɛawoa, ye ma be, ne be yeatrɔ gbe alo be yease vivi ye kɔa, alo ne mele klalo be woadzi vi ne yewo kɔa, ne trɔ gbea kɔ kpɔ bɔ dzi. Tsikewo bɔ, agbɔdɔŋewo hã wobɔ, ale be na azãe kple susu be na axe mɔ ne nenem ƒe ewɔnɛ elabe already hã dukɔ me esesẽm xo eya míegadze egɔme kple beble kple nɔviawo kɔa nenemae. Magblẽ nya ɖeka ɖe míaƒe nukpɔlawo gbɔ egbɔ hafi ma anɔ tsotsom le egbatɔ dzi. Kɔa ne ŋkɔnye sem le egbea kɔsiɖa yeye mee míege ɖo. Dze gbagba ale be nàlé be na ɖokuiwò etɔxɛ nenema kee nàkpɔ bɔ dzi ɖe nu yiwo katã wɔ ge nèle me elabe me mesiamee lɔ̃ wò. Ne nu ƒo gea, ƒo nu nyuie eye ne fia ɖe yi gea, de dzesi fi yiwo ke nàyi, de dzesi ha yiwo ke nàde, de dzesi nu yi ke nàɖu kple ame yiwo ke nàɖu nua kpakpli. Ele vevie ŋutɔ because ame geɖe yi ke ne egbɔ wo kpɔm alo wò kpakpli mi li vivi sema, mènya nukae le edzi me na wò ta ele vevie. Beléle na ame ɖokuia ele vevie ɖe. Wò ɖekae loo ta kpɔ nyuie. Alright, Vim, meda akpe na wò. Hafi madzoa, míaxɔ dometsotsoa. Dukplɔla Nana Addo nana mia katã mianye fia be midze agba yi ke miada akɔ ne Bawumia. Egblɔe etsɔ le woƒe manifesto launch ebe Bawumia is loyal and means business, vote for him. Akufo Addo ye nya ya gblɔm le etsɔ ƒe ŋkekea me. Ebe Bawumia nuteƒewɔwɔ le eme ye ne ko edɔ de asi nɛ egbɔ kpɔ ge be yeawɔe. Fefefefe aɖeke mele Bawumia me o. Eye ta midze gbagba yi ke miada akɔ nɛ. Dukplɔla yi ke le zia dzi fia ye nya gblɔm ko ne wobe ne ŋka tso tɔ me gbɔ be dɔme maɖe ɖu ma nanyi be nyateƒe tom wole. Ne elo tso tɔ me be dɔme akpa ɖu ma. Nanyi be nyateƒe. Eye ta Baomia be Nana ɖo be Baomia nyateƒe toto kple nuteƒewɔwɔ le eme ale gbegbe. Ta ne mia kɔ da ge kɔa, mi de nɛ elabe enu geɖewo le esi wòbe yeawɔ ne Gake edze be míagaɖo ŋku dzi hã be menye be dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Ɖɔkta Mahamadou Bawumia Nana Adoa gbɔ koe wò nua wɔm le alo ye ko nua wɔm wò kpɔkpɔm o. Ese gɔmee? Egɔme nye be dukplɔ, dukɔa katã alo dukɔmeviwo katã, nyi yi ne dzɔdzɔ ma, woawoe enua kpɔm. So they are the best judge yi ke woawɔ tiatia. So December 7 Ko tiatia ma ye wɔ go le December 7. December 7 ta ye mi yi ge adrɔ ʋɔnua. Ʋɔnudrɔƒee lo se ɖe. Oh ʋɔnudrɔƒee. Yeah, ʋɔnudrɔƒee afia tso ge mi le. Ne amewo wo kɔ amewo da ɖi be no tsɔ fia no. Ta ale ye ne tsɔ wò dɔ liɛ ye wò kɔ ga tsɔ fia no. Ta ye ma míanɔ mɔ kpɔm. Alright, meda akpe wò nɔvi yi ke le aƒe me wɔna kpɔm tso gɔmedzedzea va de asi ne fifia. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton, meda akpe ne nye dɔwɔhatsi Vimboy Devotion. Mía dome tsotso kpui aɖe xɔ ge ne míeva Mamaga Nunyuiwɔƒe kple eƒe amekpekpewo le klalo. Wogbɔna gege ge ɖe agbalẽwo me na mi. Dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama ƒe campaign boblododo tsaɖiɖi yi ke wòva wɔ le Amuga nutoa me kɔsiɖa ɖeka yi ke neva yia, wogbɔna eme dzro ge ŋdi akpɔ be ɖe nya kawoe efɔ ɖe ete hã. Nenye be ɣeyiɣia ɖe mɔa, wogage ge ɖe NPP tɔwo ƒe manifestoa hã ƒe akpa aɖe na mi yi ke míase nya ɖeka eve me. Megafia ɖeke o, míegbɔna fifi lae. Yo, started rapping with some dark groups of companies, the dogs, the core, I the real bad families, paving all the strategy, differentiate for enemies, we ain't never giving peace, instead of shit. Yo, bend over the place off, man, they can't stop. All I'm doing, I'll be cluster. Hey, anytime we show up with the gang cup, they gonna see I be master. Yo, gblɔ na wo bena ame aɖeke megatre ta no si le tetekpɔwo gbɔ. Ah, nusesewoe nye ame mi ɖe dɔme ne mi lɔ̃ ami ve dzi le nagotɔwo gbɔ. Kpes for the hood representing Avenɔ TV, agbenudi vivi sese sɔŋ. Ne edzi be yease vivi koa, le station a, keep it locked. Gblɔe na ame aɖe, ne ame aɖe hã nagblɔe na ame aɖe. Avenɔ TV, míwo ŋutɔ míatɔe, vivi sese sɔŋ. They multiply the breeze, not saying Vivi when the beast is satisfied. Who the hell is bringing Aite to McIntyre? This rapping no be things. it be Mía tɔwoe míenye be ablotsi va katsia? Nyateƒee, ablotsi va katsi. Etsã ne be yeaƒle fiahawo ƒe nuzazã, edze be nàɖo ʋu ayi ɖe Gɛ alo Kumasi hafi ava ƒle fia ƒe nuzazã yawo katã. Gake fifia, akpe ko míada na Etidze Royal Home. Ne ège ɖe mía gbɔ le Etidze Royal Homea, Fiawo ƒe nuzazãwo meɖi naneke o. Fiawo ƒe nuzazã vovovowo abe fiafɔkpawo, fiakukuwo, fiazikpuiwo, kete vovovowo, dzonuwo vavãwo kple sikakɔgawo katã wole Etidze Royal Home. Mewu nu ɖe afi ma o loo. Dzoyrɔ yi ke fiawo kena nenye be wo dodom, wokena ɖe wo dzia, wo katã akpɔe le Etidze Royal Home. Nu yi ke ko nàzã ne èdo asixɔxɔ ma na nu ŋu abe tɔgbui alo mama ene koa, wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Matɔ ɖe afi ma o loo, ewò nɔvi yi ke yina ɖe srɔ̃ɖeƒe, ŋutsu kple nyɔnuwo siaa, miaƒe awu kple fɔkpa yiwo katã yi ke miazã aɖo atsyɔ̃ tɔxɛ. Wo katã wole mía gbɔ le Etidze Royal Home. Nenye ame aɖe ke be yeane nunana tɔxɛ aɖe ame aɖe vɔ menye ŋka na gee le oa, dze agbagba nàva Etidze Royal Home. Hampers-wo le mía si vovovo eyi ke na akɔ ane nɔvi aɖe edzi nadzoe. Tɔtɔtɔ, nyemewu nu o. Míawo ke gaɖo ice cream shop gã aɖe yi ke le Akatsi Zongo Junction, edze ŋgɔ Human Factor Square yi ke míeyɔna be Etidze Icy Galaxy. Nenye be nèva afia, ice cream ƒomevi vovovowo le mía gbɔ eyi ke nàkpɔ. Nenema ke enufafe vovovowo hã ele mía gbɔ le Etidze Icy Galaxy. Nu ke ganyɔ wu ya, ènya ame aɖe fia be yeaƒle ice cream tɔxɛ aɖe akɔ ne nɔvi aɖe vɔ menye fika tututu yeƒle ge lɔa? Dze agbagba nàge ɖe mía dzi le Etidze Icy Galaxy. Ɖo ŋku edzi be míaƒe shop-a ŋutɔ yi ke nàkpɔ fiahawo ƒe nuzazã, sikakɔgawo, dzonu gbagbewo kple kete vavãwo lea, ele Akatse Municipal Hospital mɔ dzi eyi ke edze ŋgɔ Street Pub tututu. Ke míaƒe ice cream shop ɛ, oo!